Үтүө сайыҥҥы сылаас сарсыарданан бука бары Сахабыт сирин олохтоохторугар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Хайда эрэ хаҥаттыы хаҥа-хаҥа олоххо олорор курдукпут. Остуоруйа дойдутугар сайыҥҥы кэмҥэ били ардахтаан, бэҕэһээ Дьокуускай куоракка ардахтаата кэҕэ этэн, онтон дьэ ардах быйаҥ кэнниттэн хайда эрэ оппут маспыт саҥаттан тыллан, хайда эрэ киһи эрэ олоруох, киһи эрэ үөрүөх-көтүөх сарсыардата үүммүтүнэн бука баргытыгар эҕэрдэ! Үтүө саданан күндү көрөөччүлэрбит, ыам ыйын 31 күнэ бу ыам ыйыгар биһиги махтаныахтаахпыт уонна хассын номнуо бэс ыйын көрсөбүт. Бүгүн аан дойдуга табаҕа суох күн, бу күн 2000 2000 сыллаахха бу күн сүрүн болҕомтото табаҕы оҥорон таһарааччылар уонна атыылааччылар ыччаты сутуйар бэлиитикэлэригэр туһаайыллар. Онон ото ким эрэ табахтыыр буоллаҕына бүгүн табахтан туттунаҕыт, онотон чөл олоххо киирэр быдан ордук буолар. Оното чөл олоҕу кытары тэбис тэҥэ нэдиэлэни саҕалыаххайыҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Онното бүгүн ким эрэ баҕар дьиэтигэр попугайдааҕа буолуо дии. Мин оҕо сылдьан наһаа попугайданыахпын баҕарарым бile хаҥараллар им буолаллар этэ дии. Ол курдук ото бүгүн попугай күнэ эбит. Попугайдаах буоллахтарына бүгүҥҥү күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиигит. Попугайгытын үчүгэйдик аһатан биэриҥ, тоҕо диэтэххинэ кини бүгүн бырааһынньыга буолар дии. Уонна аан дойдуга блондинкалар күннэрэ бэлиэтэнэр. Блондинкалар диэн кимнээх диирэй буолаххытынатон һырдык баттахтаах кыргыттар күннэрэ. Оту кыргыттар эрэ буолуо да эр дьон күннэрэ эмиэ буолаллар. Бааһынайдар күннэрэ диэн да. Сеп. Отон күндү көрөөччүлэр бүгүн биһи кэпсэтэр темабыт харчы. Хаччыга тугу кэпсэтэҕитий диирэй буолаххытына билигин ыаллар хас биирдии ыал кэргэнниилэр хамнастарын урукку курдук харчынан ылбаккалар карточка картаҕа түһэр. Оччотугар эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр хамнаһы хайдах тутаҕытый? Ким тутарый диэн боппуруос үөскүүр. Дьэрэ банын баһаалыста ханааларгытын манна хуруйан ыытыҥ. Эр киһи тутар ду, дьахтар ду, хаччыгытын холобур маҕаһыыҥҥа тиийэн баран ким атыылаһарый? Эн карточкаҕыттан барар ду, мин карточкабыттан барар Эбэтэр бары бииргэ мунньаҕат дуу диэн ыйытыы буолар. Хайдаҕый? Хорохтор буллаҕына, хорох дьахтар тус-туһунан туталлар. Эр киһи уонна дьахтар холобура. Эн төһөнү өлөрө хамнастааххын, оччонон бэйэн барыыгын диэн курдук да. Хайдах эбитэ буолла иннэ таһанааларгытын суруйаарыҥ WhatsApp-пыт нүөмэрэ экраҥҥа таҕыста, онон хорунан ылаҥҥыт, биһиэхэ хоруйдаргытын ыытаарыҥ. Бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдах эбитэ буолла сарсыардаттан хайдах эрэ күн тыгар, кэҕэ этэр, онон оттон бүгүн күнүс хайдах буолар эбитэ буолла уонна сарсыарда ону билиэххэ буоллаҕа. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чаас туругунан 6-10, күнүһүн 19 сүрбэ кыраадыска диэри сылыйыыга, илин эҥээр 12, 10, күнүһүн 17 үрбэ, соҕуруу улуустарга 6-11, күнүһүн 16, 18, Бүлүү бөлөх улуустарга 6-10, күнүһүн хүрбэ 1, хүрбэ 4 кыраадыс итии. Өлүөнэ ылынтардыытынан 9-11, күнүһүн 18. Арҕаа улуустарга 6-11, күнүһүн хүрбэ, хүрбэ 2. Халыма Нигир улуустарга 10, 18, күнүһүн 16, хүрбэ 2. Дьааҥыга 5, 14, күнүһүн 17, 10 кыраадыс сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 1 кыраадыс тымныы уонна 9 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн 6, 20 кыраадыска диэри сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 7 чааска 13 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 704,5 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, Күнүһүн киин куоракка 18 сүрбэ кыраадыс итии буолуоҕа. Дьэ ити курдук халлааммыт сылыйдар сылыйан иһэр, киһи эрэ үөрэр. Онон онтон саҥа нэдиэлэни бука бары үчүгэй настарыанньалаах көрсүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Оннук. Аны туран хас биирдии киһи били саҥа нэдиэлэни көрсөөт өрөбүллэри дьэ хайдах атаарбыттара буолуо диэн көрсөбүт. Онно холобур Дьулусто хонун диэбитти. Онтон хонуммутун биһиги эһиэхэ көрдөрөбүт. Дьэ республикаҕа туох хонун баар эбити, ону барытын билигин биһиги билиэхпит. Үтүө сарсыарданан биир дойдулаахтара эһиги Саха сирин информационнай биириини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Саха сиригэр корона дьаҥа тарҕанара улаатан араас таһымнаах хааччахтааһыны бэс ыйын 15 күнүгэр диэри уһаттылар. Онно тустаах дьаһалга Ил Дархан Айсен Николаев илии баттаата. Санатахха, эрдэ түүҥҥү кулууптар үлэлэрэ, караоке саалалар уонна да аттан дьоно аралдьытар тэрилтэлэр үлэлэрэ сабыллыбыта. Ол иһигэр аны атыы-эргиэн кииннэригэр аттракционнар, оҕо мустар оонньуур сирдэрэ эмиэ. Дьаҥнааһыны бохсор бу хааччахтар итиэннэ мааскалаах сылдьыы, социальнай арыты тутуһуу бэс ыйын 15 күнүгэр диэри син биир ирдэнэр. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан паром сылдьар сиригэр куорат өттүгэр транспорт мустар сирин арыйдылар. Онно Даркылаахха бэрээдэк олохтонно, накопитель алта суоллаах, 12 шлагбаумнаах, барыта 100 массыына батар кыахтаах. Онно үлэни бэрэбиэркэлии бырабыыталыстыба хамыыһыйата сырытта. Салгыы кинилэр Жатайдааҕы суудунаны оҥорор собуот тутуутун кытта билистилэр. Үлэһит илии тиийбэтин ырыттылар. Холобура, 200 киһи үс сменанан үлэлии сылдьыахтааҕын билиҥҥитэ 120 эрэ киһи баар эбит. Ону сэргэ Жатайга ууну ыраастыыр саҥа станция тутуутун сырдаттылар, ону көрдүлэр. Манна тобох ууну аныгы оборудованиенан ультрафиолет көмөтүнэн ыраастыахтара. Урукку станция 70 сылларга тутуллубут буолан, ыраастыыр фильтрдара эргэрэн, билигин кирдээх уу Өлүөнэ эбэни киртитэ турар эбит. Бу көстүүнү суох оҥорорго аныгы саҥа станция номнуо бу сыл сэтинньитигэр олоххо киирэрэ былааннанар. Суутунан бу эргэ станцияны сабарга диэн хас да уураах тахсан турар уонна бу станцияҕа үлэлиир тэрилтэ эмиэ хаста да ыстырааптанан турар. Ону билэммит биһиги Минжкх нөҥүө бу Жатай бөһүөлэгин администрацията, правительство даҕаны эрдэ фонд реформирования ЖКХ нөҥүө сөбүлэҥ түһэрсэн бу проблеманы быйыл быһаарабыт. Ил Дархан Айсен Николаев оскуола оҕолоро бүтүн Россиятааҕы Олимпиадаҕа ситиһиилээхтик кыттан, бириистээх миэстэлэргэ тиксибиттэринэн уонна кыайыылааҕы эҕэрдэлээтэ. Республика чиэһин көмүскээбит оҕолор учууталларыгар махтанна. Аҕа баһылык оҕо аймах культурнай, духовнай өттүнэн сайдарын, Саха сирэ өрүүтүн өйүүрүн иһитиннэрдэ. Итиэннэ эһиил республика төрүттэммитэ 100 сылыгар дойдулар икки ардыларынааҕы интеллектуальнай оонньуулар буолалларын сырдатта. Дьокуускайга Леди Плюс ансаамбыл, ону сэргэ Колланетика уонна үҥкүү кулуубун кыттыылаахтара биохан саастарын куоһарбыт дьахталлар сайын кэлбитин уруйдуу сахалыы таҥнан таҥаһы кэтэн үҥкүүлээн дьиэрэйдилэр, флеш-моб тэрийдилэр. Тэрээһин Чочур Муран этнокомплекс сиригэр, уотугар барда, ону Марина Кузьмина иилээн-саҕалаан ыытта. Кини урукку сылларга үҥкүү театрын артыыһа, хореограф идэлээх. Быйыл 15 сылын Колланетика диэн эт-хаан чэгиэн буолуутун, быһыы-таһаа тупсуутун дьарыгырар уһуйар, ону таһынан икки сылтан бэттэх Барре фитнес диэн аныгы хайысханан бар дьон эрчийэр. Мин тус бэйэбэр диэ, тус бэйэбэр үҥкүү диэн олох наһаа үчүгэй. Ынырык элбэх позитивы биэрэр сөп. Мин буоллаҕына наһаа үөрэбин. Ис-испиттэн хайдара сыдьаайабын, ону таһынан сайдабын, өй-санаа да өттүнэн сайдабын, потому что хас биирдии хамнаныыны, хас биирдии тугу барытын музыкаҕа, мелодияҕа сөп түбэһиннэрэн барытын таҥыаххын наада, онтукаҕар эмиэ өйүн иҥин памятиҥ барыта үлэлиир, ону таһынан эт-хаан өттүнэн сайдарыҥ олох оһуобай буоллаа дии. Манан таһаарыыны түмүктүүбүн, сотору кэминэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр биһиги махтанабыт уонна өссө элбэх сонуна эһиги Инстаграмҥа ааҕыаххытын сөп НВК Саха утро НВК Саха уонна анал официальный сайтка nvkonline.ru Оннук. Ото биһиги кэпсэтэр темабыт кэргэнниилэр билигин дьэ карточка үйэтигэр хамнаскытын хайдах тутаҕытый, ким тутарый, ханааларгытын үллэстиҥ, сүбэлэргитин биэриҥ диэбиттэр манна хуруйаллар эбит эп. Үтүө сарсыарда биһиги тус-туспа тутабыт. Кэргэним киэнэ мунньуллар, миэнэ туттуллар, оннук үчүгэй эбит диэн манна хуруйаллар. Биһиги аһылыкпыт харчытын уопсай уурабыт, онтон личнайбытын карточкаҕа уктабыт тус-туһунан диэн хуруйаллар. Тус-туспа тутабыт мин коммуналка төлүүбүн, онтон атынын кэргэним ол эбэтэр аҕабыт уйунар диэн суруйаллар. Дорооболорун холобура биһиги дьиэ кэргэн уопсай уурунуу буолар. Ол тастан киллэриниибит, онтон күннээҕи аска, хос товарга, дьиэ-уот төлөбүрүн бэйэм хамнаспыттан барар. Уопсай уурунуубут улахан сыаналааҕы ыларбытыгар буолар диэн дьон эмиэ санааларын үллэстэллэр. Оттон эһиги дьиэ кэргэн кэргэҥҥэ хайдаҕый, ону эмиэ суруйан иһээриҥ. Оттон хаҥа нэдиэлэ үүннэ, киһи хаҥа нэдиэлэ үүннэҕинэ хадара күүс ылар курдук буолар. Дии тугу гынабыный, былааннарбын олоххо тугу киллэрэбиний, билигин оҕолор оттон үгүстэрэ сынньалаҥҥа бардылар, библиотекаҕа сырытыннарабын дуу, оҕолору тугунан дьарыктыыбыный, уопсайынан бэйэм күнүм хайдах, күммүн хайдах аттарабыный диэн үгүс дьон толкуйдуур буолуохтаах. Маныаха эһиэхэ көмө буолаллар сулустар. Бүгүҥҥү бэнидиэнньик күҥҥэ тугу этэллэр эбитэ буолла? Ону салгыы көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Кыайыы-хотуу чэпчэкитик табыллыбат, онон кытаатан үлэҕэр-хамнаскар сыралаахтык сыһыаннас. Бу күн тулуурдаах кыһамньылаах буолууга тургутан көрүөн сөп. Эт-хаан өттүгэр улахан ноҕуруусканы оҥорор сатаммат. Оҕус бэлиэлээхтэр. Ситиһии аргыстаах күн. Дьылыбый кэпсэтиилэр, көрсүһүүлэр табыллыахтара, туора дьону кытта кэпсэтиигэ тылгын-өскүн көрүн. Игирэлэр, түбүктээх күн, саҥа былааннар, санаалар үөскүөхтэрэ, атын дьон кыһалҕатын быһарарга ордук табыллыаҥ, бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Рак, чугас дьонуҥ санаатын болҕойон иһит, ол эрэн бэйэҥ талбыккынан хардыылаан ис диэн сулустар сүбэлииллэр. Наадалаах кэпсэтиилэри мээнэ сыала-хоруга суох ыытар сатаммат, сырыы аайы туох эрэ түмүккэ кэлиэхтээххин, улахан үлэ эйигин күүтэр. Хахай, уустук күн, Күннээҕи былааннарыҥ ыһыллыахтара, кыайтарыах түгэҥҥэ бэринимэ, оччоҕо табыллыбат да түбэлтэҕэ уоппут ылыаҥ, түмүк оҥоруоҥ. Кыыс, быар куустан олорбокко, иитиэхтии сылдьыбыт санааларгын олоххо киллэрэргэ дьулус, үрдүккэ дабай диэн сүбэлииллэр. Ыйааһын, ыарахаттары туорууртан, тирээн турар боппуруостары быһаарартан саллыбаккын, дьон санаатыгар болҕой, эн санааҕар утары да буоллахтарына өйдөөн иһит туһалаах буолуо. Скорпион, дьиэ кэргэҥҥэ тахсар кыра мөккүөрдэр улаатан иирсэҥҥэ кубулуйуохтарын сөп. Эрдэттэн ону тохтото сатаа, кыыһырбыккын кыраларынан таһаарыма. Охчут, уларытыыны эрэйэр эрэ эйгэҕэ көхтөөх буол. Былааҥҥар дьыалаҕар атын дьон орооһорун тохтот, мэктиэлээбиккин толороргун умнума. Чубуку, элбэх дьон түмсэр сириттэн тумна сатаа, ис дууһаҕын мээнэ арыйа сылдьыма, тус сыһыаҥҥа эмиэ туһуланар. Күрүлгэн, таһаарыылаах күн, быһаарыныылаах буоларыҥ ирдэнэр саҥа этиилэр, иэйиилэр эйигин бу күн күүтэллэр. Балыктар, тус бэйэҕэр бириэмэтэ анаа, эти-хиини ноҕурусхалыырга үчүгэй күн үүммүт, тапталааххын кытары сыһыанын сайыннарыаххын наада. Ити курдук сулустар сүбэлииллэр бу күҥҥү тэһиэхэ ситиһиилээх буоллун. Уонуттан үрдээх сүйдүк саҥа нэдиэлэни хасыҥаттан саҥа айы үрдүк таһымҥа көрсүөхтээхпит биһиги бары бииргэ. Оннук ото билигин биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Аха, кадастровый палата оҕолорго хамсаабат баай-дуол эйгэтигэр правовой көмө туһунан ыйытыктарга эппиэттиэҕэ хасыҥҥаттан сарсын Саха сиринээҕи бу кадастровый палата үлэһиттэрэ туһааннаах боппуруостарга эппиэттиэхтэрэ. Манна көрүллэр боппуруостарынан буолаллар. Сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолор олорор квартиралары атыылааһын уратыта хайдаҕый? Оҕолорго аналлаах сир уонна дьиэ-уот хамсааһыныгар төрөппүттэр уонна попечителлэр дьайыыларын туһунан. Сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолорго сир уонна дьиэ-уот нэһилиэстибэтэ биэрэр бэрээдэгэ. Бу ыйытыыларга хасын күн устата сарсыарда уонтан түөрт чааска дылы түөрдүн аҕуһан уон эбии нүөмэр хүрбэкки хүрбэ телефонун эрийэн ыйытыыларгытын биэрэллэрин күүтэллэр түөрдүн аҕуһан уон уонна эбии хүрбэкки хүрбэ диэн уруйаҕыт. Оннук. Ото Саха сиригэр үгүс оҕолор бүтэһик чуорааннарын тыаһаттылар. Ото бу дьаҥыырда турарынан сибээстээн оскуола оҕолоро бүтэһик чуорааннара онлайн ааста. Ол курдук бэҕэһээ Саха национальнай көдүрүһүнэр компанияҕа 6 чаас устата, 5-6 чаас устата эһиги бэҕэһээ көрбүт буолуохтаах дьэ республика оҕолоро бу оскуоланы түмүктүүр онлайн бырааһынньыктарын бэҕэһээ эһиги көрбүт буолуохтааххыт. Араас элбэх бу республика муннугуттан элбэх видео кэлбитэ. Ону дьэ бэҕэһээ биһи каналбыт эһиэхэ анаан көрдөрбүтэ. Онтон бүгүн биир кэлим судаарыстыбаннай экзамен туһунан биһиги биир идэлээхпит Аскалон Семенов миэстэтиттэн быһа холбонон эһиэхэ көрдөрүөҕэ уонна кэпсиэҕэ. Итиннэ биһиги Экзаменнар уонна биир кэлим экзамен бүгүҥҥүттэн номнуо саҕаланар. Онон биһиги оҕолорго эһиэхэ бука баргытыгар уонна төрөппүттэргэ ситиһиини баҕарабыт. Олох долгуйумаҥ, барыта тэҥҥэ буолуоҕа диэн биһиги өттө баҕа санаабытын тириэрдэбит. Биһиги булаан өссө Инстаграмҥа кэпсээн ааспыппыт били карусель хоох буолла диэммитти. Онтуйбут баар оҥорбуттар күн доҕоттор биһиги кэпсээбитин кэнниттэн бу оҥорооччулар тута ыланнар баар гыммыттар дии. Ону истээт даҕаны буолуо араската. Биһиги кэпсээбитин кэнниттэн истибиттэр эбит диэн бэлиэтиэххэ сөп. Аны тураат хас биирдии киһи сарсыарда тураат даҕаны кыратык хамсаныахтаах хэп. Билигин эһиги дьиэҕитигэр олорор эбит буоллаххытына дьыбааҥҥытыттан туруҥ уонна аҕыйах эрчиллиилэри биһигини кытары тэбис-тэҥҥэ оҥоруҥ. Үтүө сырданан көмүт эрчимнээхтик ааһарын курдук дьарыкпытын саҕалыаҕын. Бастакы упражнение төбөбүтүн эргитээһин буолар. Илиибитин өттүкпүтүгэр уурабыт. Онно. Күнэр гииринэн бастаан хаҥалыыбыт. Биир түөттэн оҥоробут. Наһаа күүскэ хайабаппыт, аргыйдык резко буолбат. Түөттэ, биир үтүө барабыт. Эмиэ түөттэ. Так, онтон булаана эмиэ төбөбүт упражнениета киирэр. Иннигэр, кэннигэр, уҥа, хаҥас эмиэ түөттүүтэ буолар. Эмиэ наһаа күүскэ хайабаппыт, төһө кыалларынан ыалдьар гына буолбакка эрэ, аргыйдык эмиэ резко буолбат, бытаан соҕустук. Так, Төбөбүтүн бүтэрдибит, онтон ханныбытыгар киирэбит. Так, илиибитин ханныбытыгар уурабыт. Бастаан иннигэр эргитэбит. Маннык. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Онтон кэннигэр. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Эмиэ наһаа күүскэ буолбатах. Туох оҕустук. Так, онтон булана илиибитин эмиргитэбит. Илиибитин иннигэр тутабыт. Онно инин диэки эрийэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аны кэннигэр биир, икки, үс, түөрт, биэс. Инник же туох наһаа күүскэ буолбатах, наһаа бытааннык буолбатах. Так, томлана тоҥолохпут сүһүөҕүн ириэрэбит. Эми илиибитин иннигэр уурабыт, онно бастаан бэйэбит тикиргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Онтон төттөрүт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Так. Дальше буллаҕына сиспитин ириэрэбит. Так, иннигэр, кэннигэр, уонна уҥа-хаҥас. Мен наһаа күүскэ буолбатах. Эрэнэн. Илиибитин илиибитинэн көмөлөһөн эрэхпитин сөп. Биир төрүмүө. Иннигэр. Кэннигэр. Уҥа. Хаҥас. Онон бүгүҥҥү сарсыардааҥҥы зэрээккэ бүтэр. Доруобай, чэгиэн-чэбдик буолун. Ити кырдык оттон сарсыарда тураммыт аан бастаан турааттаҕын уубутун истибит, үөрдүбүт, хэрээккэлээтибит, онтон аны аһыахпытын наада. Сарсыарда үгүс дьон оттон хааһы буһарынан сиэччилэр дии, оҕо эрдэхпититтэн хааһыны иһэн улааттахпыт. Дьулус, ханнык хааһыны ордороҕунуй? Мин ордук мааннай хааһын ордоробун. Туох да витамина суох дииллэр даҕаны хадара оҕо эрдэхпититтэн хаалан хаалбыт дии. Онон онно эрэ хатыыбын. Онно онно эрэ хатыгын. Онно мааннай хааһыны наһаа чуди маннык кынааччылар дии били килиэби бытарытаннар мааннай хааһыга кутаннар һиэччи. Оннук кынааччыгыт? Оннук кынаҥан уонна хайаан даҕаны хайаан даҕаны буолбатах саахар билэ амтан үчүгэй буоллун диэн уонна арыы. Ар ынах арыытын эбэҕин дии. Ону төрүттүк аны өссө хааһы арааһа баара. Били үүккэ оргутуллубут гречка хааһыта, ирис хааһыта мен наһаа үчүгэй буолааччылар. Оттон билигин биһиги ураты хааһыны эһиэх астаан көрдөрүөхтэрэ сөп. Булгуртан хааһы диэн. Дьэ бу хайдах хааһы эбитий? Ону билигин Амтан рубрикабытыгар көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан мин бүгүн эһиэхэ астаан көрдөрүөм булгууртан хааһы. Биһиэхэ бүгүн наада булгуур бэйэтэ, чөөчөгөй, сыыр, перец икки арааһа, тэллэй, лук, моркуоп, мас арыыта. Аммастан биһи уубутун оргутуу урукайын, оргуйа турар бириэмэтигэр биһиги луукпутун жаридыахайын. Биһи луукпутун харылыыбыт сыта таххыаҕа дылы. Сыта таххыбытын кэннэ атын ингредиеннарбытын эбэн иһэбит. Луукпут сыта таҕыста. Билигин биһи морковпутун эбиэбит. Билигин биһи переспитин кутабыт. Уубут аргуйда. Билигин биһи туус кутан бараммыт булгурбутун кутуохпут. булгурбут сүрбэ хэрбэ 5 мүнүүтэ буһар. Бүтэһигинэн тэлэбитин эрэ кутарбыт хаалла. Биһиэнэ барыта буста, билигин биһи бартын холбуубут. Сыр кутабыт. Уонна бэтэһигинэн сливкэбитин кутан кэбиһэбит. Уонна маны амтанын иҥэрэрин курдук кыратык тирор түһэбит. Хааһыбытын оформляйдаан эрэбит. Билигит биһи үүттэн уонна чөчөгөттөн оҥоһуллубут пенканы кутабыт ортотугар. Бу курдук булгуртан хаһабыт буста, үчүгэй настроениелаах дьин минньигэстик аһаан. Олус диэн кыраһыабай көстүүлээх киһи эрэ биирдэ үөрэ-көтө бу хастарда иһиэх курдук хааһы буолан таххыбыт дии. Эһиги эмиэ хассын бу хааһыны хайаан даҕаны астаарын, чугас дьоҥҥутун үөрдээрин, уонна ити курдук эмиэ укуруобунан игин киэргэттэххитинэ хайдара киһи аппетита өссө көтөҕөллөр курдук. Хааһы укуруоптаах дьаныма дьиибэ баайыбыт буолар дии. Халар маны ураты хоҕус буоларынан ураты астары астыртан олох куттанымаҥ диэн эһиэхэ этэбит. Себоттон күндү көрөөччүлэрбит композитор Адам Скрябин төрөөбүтэ 125 сылынан биһиги бу сарсыарда ыалдьыттаах олоробут. Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгин баһылыга Наум Устинов биһиэхэ бу сарсыарда кэлэн олорор. Наум Васильевич үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ оттон бастаан бастатан туран биһиги көрөөччүлэрбитигэр республика олохтоохторугар композитор Адам Скрябин туһунан биһиги бастаан кэпсээн хаҕалыах. Үтүө сарсыарданан киэҥ нэлэмэй республикабыт олохтоохторо Бу Хаҥалас улууһа Нөмүгү нэһилиэгэр Адам Васильевич Искирээбин саха норуотун бастакы композитора, хоровой искусствоны бастакы тэрийбит киһи бу хомуһунан, кырыымпаннан, скрипканнан тэрийбит киһи буолар. Онно бу саха ырыаларын нотаҕа түһэриигэ үлэлэспит киһи композитор буолар. Онуттан биһи кини аатын үйэтитээрибит сахалыы чулуу уолун Адам Искирээбини араас тэрээһиннэр буола тураллар. Ол курдук бу сыл саҕаланыыта Хаҥалас улууһун дьаһалтатын иһинэн, нэһилиэк иһинэн, уонна бу Сахабыт Республикатын культуратын министерствотын иһинэн былааннар ылыннаннар, быйыл республика таһымнаах оттон тэрээһиннэр буола тураллар. Онтон биһи биир дойдулаахтар буоларбыт быһыытынан нэһилиэкпитигэр тэрээһин бөҕөтүн ыыта сылдьабыт. Ол курдук оттон бэҕэһээ түгэнэн туһаммын махтаныахпын баҕарабын. Бу Саха национальнай үҥкүү театра Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан үгэр бу Александр Иванович директордаах оннуттан Николай Павлович композитордаах бээһээ төрөөбүт күнүгэр улаата ыам ыйын 30 күнүгэр 1896 сыллаахха күн сирин көрбүт буоллаҕына бээһээ хааччахтаах тэрээһин буолан ааспыта. Бу бу тэрээһиҥҥэ бу театр иһинэн үлэлиир кыл сахалар Анна Томскаялаах үлэлииллэр Руслан Габышев Бу уоларга эмиэ махталбын тиэрдиэм этэ. Бу биһи Хаҥалас улууһугар бу кылынан өрүллүбүт кырыымпанан ансаамбыл тэрийэннэр биһиэхэ мастер-класс оҥороннор ансаамбыл төрөөн үлэтин саҕалаата. Онно бээһээ бу улахан тэрээһиҥҥэ киирэннэр бастакы үрэхтэниилэрин ааспыттара. Дьон оттон көтөҕүүлээх буолбута. Оннуттан нэһилиэкпитигэр ити эппитим курдук тэрээһин бөҕөтө буолар. Ол курдук саха интеллигенцията 19 үйэҕэ хайдах таҥна сылдьыбытын таҥаһын номнуо сүүрбэттэн тахха комплеги дьоммут-сэргэбит тиктэн олорор. Онуттан мин нэһилиэгим общественноһын этиитин өйөөн мин бу бүгүн эмиэ хаҥа күҥҥэ бу республика дьонугар мин көрөөт даҕаны бастаан Туох ураты көстүүмэ диэтим? Туран көрдөрөҕүн да? Адам Васильевич Скрябин кэтэ көстүүмүттэн туох реставрация бу. Саха интеллигенциятын хатска кэтэн олорор буолааччы. Бу маннык тон бу туохтаах жилеттаах, оннуттан бу пиджагын тиктэрдим. Онно бу мануттан туох баар тэрээһиннэргэ, улахан мунньахтарга оттон кэтиэм диэмин былаанныыбын. Наһаа үчүгэй көрөргө инник хаартыскаҕа инник олорор буолааччылар дии саха интеллигенцията урукку хаартыскалары көрдөххө. Сэ бото бу хылы быһа бу тэрээһин буолар буоллаҕа дии. Ону бу ыһыахтарбытын, бу нэһилиэк ыһыаҕын, улуус ыһыаҕын, ону таһынан Туймаада ыһыаҕар ыҥырдылар. Биһи нэһилиэкпит дьонун, улууспут дьонун. Онуттан биһи үөрэ-көтө киирэн кыттаары, дойдутугар тэрээһиннэри ыытаары бэлэмнэнэ хаандьабыт. Нэһилиэкпитигэр уопсай үһүйбэттэн тахха общественная организациялар үлэлииллэр. Бу балар бары бэйэлэрин хайысхаларынан бу Адам Васильевич аатынан оҥоһуктарын оҥороһодулар. Ким уруһуйунан, ким бу кылынан, ким кыбытыгынан, панно тигээһининэн, араас тугунан барытынан ансаамбыллар иһин бары таҥастарын киэргэтиннэр тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Күүстээхтик. Себото бу түһэ сырда кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабын. Чахчы даҕаны тэрээһиннэр бу бэҕэһээ күнүнэн оруобуна төрөөбүт күнүнэн бүппэккэлэр сыл устата буолаллар. Онон оттон бу тэрээһиннэргэ ситиһиилэри баҕара хаалабыт. Онно чахчы даҕаны бу композитор Адам Скрябин аатын үйэтитэ сылдьаргытыгар эһиэхэ махталбытын тириэрдэбит. Көрсүөххэ диэри. Биһиэхэ бүгүҥҥү кэпсэтиибит бу холобура харчыгытын хайдах туттаҕатый диэн буолар, манна суруйаллар сөп. Биһиги дьиэ кэргэн хамнаспытын ый аайы 10 тыһыынчаҕа ууран иһэбит, уоннаҕытын уоту, бородууктаны кыттыһан ылабыт. Саамай баҕа санаабыт диэн дьиэ уонна массыына дииллэр. Туоллун, баһаалыста, кытаатын мунньун. Оннук киһи кыралаан инник ууруна хартаҕына баҕа санаата хайаан даҕаны туолар. Себотто Саха национальнай көдүрэтинэр компания эһиэхэ анаан олус элбэх биэриилэри бэлэмниир. Оту бүгүн 11 чааска тиэргэн биэриини көрөргүтүн эмиэ умнумаҥ. Ону тэҥэ дьэ сэһэн сиригэр тугу көрөбүтүй бүгүн киэһэ. Хас эмэ мөлүйүөнүнэн сылыннара өттүгэр үөскээбит дыыгынас, күүгүнэс, сырдырҕас, үөммүт көйүүрбүт сайын сатыылаан үүнээйиттэн үрүмэтин, сибэккититтэн сүөгэйин хомуйар көрүлэс кэмнэрэ. Бүгүн киэһэ 6 чаас 15 мүнүүтэҕэ Сэһэн сирэ биэриигэ наука үлэһиттэрэ өр кэмнээх чинчийиилэрин, үөрэтиилэрин көтүтүмэн диэн эһигини ыҥырабыт. Вредитель как вредитель дениллибэт. Ол аата фитофаг эбэтэр ол сэбирдэҕи сиир үөнүрэ дэниллэр. Онтон те улахан титрес кумартан куттаналлар. Дите кихини ха вопсайна. Это комар долгоножка диэн ити. Улахан атахта. А ити туохта куһаҕана суох. Итинник көтө сылдьар улахантан эрэ куттанар төрүт атын комар долгоножка диэн. Ити химир кумар курдук хаанынан хайырда. Оо, ити вообще интен киһи хаанын оборооччуты кровососущий комары диэн хааны орор кумардар баалар дии. Түбүнэ уже таққан эрэлэр билин даача бааллар. Тахсыбыттар. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, уруйдуубут айхаллыбыт эһигини саҥа күҥҥэ үөрэ-көтө биһигини кытта бииргэ тэҥҥэ уһуктуҥ. Оннук ото бүгүн ыам ыйын, ыам ыйбытын кытары көрсүөххэ диэри диир күммүт үүнэ ыам ыйын бүтэһик күнэ 31 чыһыла. Онтон дьэ сарсыҥыттан чахчы сайыҥҥылыы сылаас бэс ыйыгар үктэниэхпит турдаҕа. Себото бүгүн оҕолорго биир кэлим экзамен 11 класстарга олус долгутуулаах даҕаны, эппиэтинэстээх даҕаны күн. Бүгүн кинилэр биир кэлим экзамены химияҕа, географияҕа уонна литератураҕа туттаралларынан биһиги ситиһиилэри баҕара хаалабыт. Кытаатын, кытарчы көрүн, онно баҕарар үөрэххитигэр киириҥ. Били холбура экзамен иннинэ булаана төбөҕүн хуунуохтааххын диэн туох баар дии төбөҕүн хуунуохтааххын дииллэр баттаххын аһаа уонна атаҕын анныгар биэс саккубай уктаҕын дии оччоҕуна биэс сыанан Онно хакалаат хийгин диэн өйгүн хойуннарын хакалаат хийгин диэн баар буолар уонна улаханнык ыгылыйбакка хайдар маннык киһи хайдах баарынан билэн долгуйбаккаҕын тиийэн туттардаххына ыксаабакка оҥордоххуна барыта табыллыаҕа. Илдьиттэр кэлэллэр биһиги аҕабыт картатынан коммуналканы төлүүбүт, ийэбит ас-үөл ылар, оҕобут ипотека төлүүр уонна ордугунан уурна хатыыбыт диэн суруйаллар еще баайдии. Тыый. Оо, сорох үлэлээбэт, онон кэргэним иитэн олорор диэбиттэр. Мин кэргэним эрэ хаччытын, ол эбэтэр аҕабыт хаччытын бардым продуктаҕа туттабыт, бэйэм кырааскабар, тыҥырахпар кыламаммар. Тыый, дьон оннук эмиэ гыналлар эбит дии. Манна наһаа элбэх илдьиттэр бааллар. Хэп, ону сотору кэминэн ааҕыаҕым. Онно бу хаартыскаларын эмиэ ыыталлар. Бу выпуск 2021 диэн маны көрдөрөн ылыахха буоллаҕа дии. Бу билиҥҥи кэмҥэ хахабыт хиригэр дьаһаамай оҕолор оскуолаларын. Үөрэхтэрин бүтэрэр бу тиһэх чуорааннара буола турар. Аны бу учууталларын кытары бу хас буолан бүтэрэн эрэллэри көрүҥ эрэ алта буолан бүтэрэллэр эбит. Икки уолаттардаахтар. Уонна те түөрт кыыс буолан бу бүтэрэн эрэллэр эбит сэр. Бу ханна эбитэ буолла билигин көрүөхпүт эрэ. Хуруйбатахтар да? Тохто хуруйан ыыппыт буолуохтаах. Э, хуруйбатахтар эбит. Чэһитигирдик эһиги эмиэ хаартыскаларгытын уонна темабыт кэпсэтиигитигэр эмиэ кыттыһыҥ, таах олоруман диэн эһиэхэ тиэмэтэ. Сеп оннуттан билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит республикабыт сүрүн сонунун көрүөххэ. Дорооболоруҥ, эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Үөрэнээччилэргэ уон тыһыынчаны биэриигэ от ыйын ортотуттан сайабылыанньаны хомуйбутунан барыахтара. Ол кэннэ төлөбүр атырдьах ыйыгар түҥэтиэхтэрэ, дойду үрдүнэн биир бириэмэлээх харчынан төлөбүр 17 мөлүйүөн үөрэнээччигэ ананыаҕа. Бу туһунан сокуоҥҥа президент Владимир Путин илии баттаата. Онтон Ил Дархан Айсен Николаев Нерюнгригэ Элгинскэйдээҕи чоҕу хостуур уонна батарар комплекс тэтимнээхтик сайдан иһэрин бэлиэтээтэ. Кини тэрилтэ салалтатын уонна дириэктэрдэрин сэбиэтин кытта салҕыы инвестиция бырайыагын олоххо киллэриигэ мунньахтаата. Онно олоҕуран тэрилтэ сайдарыгар кадрынан хааччыйыы тупсуоҕа, күн бүгүн 10 тыһыынча киһи чоҕу хостуур тэрилтэҕэ тиийбэт, онон 20 тыһыынчаҕа диэри үлэһит элбиирин сөптөөҕүнэн Ил Дархан тоһоҕолоото. Ол иһин кадрдары бэлэмниир үөрэх программатын оҥоһуллара былааннанар. Идэлээх үлэһиттэри Элгинскэйдээҕи чоҕу хостуур тэрилтэ базатыгар уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Нерюнгритааҕы техническэй институтугар үөрэтэн-такайан таһаарыахтара. Онтон куорат баһылыга Евгений Григорьев Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар тэрилтэлэргэ тиийэн үлэ хаамыытын кытта билистэ. Ол эбэтэр үүтү оҥорор собуот, Челюскин аатынан уулуссаҕа төгүрүк сыл устата үлэлиир типидииссэ, итиэннэ Мархаҕа биоһон киһи туруорар свинокомплекс үлэтин билистэ. Ону таһынан 13 ынах сүөһүлээх Наталья Захарова кэтэх хаһаайыстыбатыгар сырытта, ол сылдьан үлэһиттэри кытта кэпсэтэн, кыһалҕаларын сайдарга өссө туох тиийбэтин иһиттэ. Евгений Григорьев Дьокуускай куорат дьаһалтата салҕыы даҕаны олохтоох бородууксуйаны оҥорон таһаарааччылары өйүүрүн биллэрдэ. Творог оҥоробут, сүөгэй оҥоробут, быыппах оҥоробут, кымыс ыһыахха атылыыбыт уонна суорат оҥоробут. Уонна биирдэ даҕаны кэлбиппит тухары биир да продукция төннө илик. Барыта атыыга барар иннигинэн биһи наһаа довольнайбыт. Гаража куораттар эмиэ покупателлэр наһаа довольнайдар натуральный сэппэрээтэртэн түспүт сүөгэйи атылыыбыт буола. Ыанар ынахпыт алта. Алта ынахха субсидия ыллыбыт. Иннигинэн үөрдүбүт. Инник дальше политика барара буоллар. Биһи билигин даҕаны эдэрбит, эрчимнээхпит, үлэлиэхпит диэн эрэннэрэбит. Россия Федерациятын үлэтин бэтэрээнэ, тыылга кыайын уһансыбыт РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара үрдүк аат хаһаайката Өймөкөөн улууһун бочуоттаах олохтооҕо Елена Петровна Попова тоҕуһан сааһын туолла. Кини 1953 сыллаахха Чурапчытааҕы педагогическай училищены бүтэриэҕиттэн оҕону үөрэтиигэ иитиигэ олоҕун 56 сылын анаабыта. Эҥкилэ суох элбэҕи үлэлээбитэ. Ол сылдьан улууска аан бастакытынан алын сүһүөх кылаастарга логика уонна шахмат предметтэрин киллэрбитэ. Ону сэргэ оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарыы уонна сахалыы ребустар диэн икки хомуурунньугу оҥорбута. Дьокуускайга уһуҥҥа сүүрүүгэ күрэхтэһии буолан ааста. Ол эрээри билиҥҥи эпидемиологическай балаһыанньанан кыттааччылар бары түмсэн биир сиртэн биэтэккэ түһүммэтилэр, бэйэлэрэ сөбүлүүр сирдэринэн сүүрдүлэр. Оҕолор биир километргэ улахан дьон 50 сүүрбэ биир, ону таһынан биир километргэ кэтэҕинэн күрэхтэстилэр. Ол иһигэр сорохтор Бүлүүлүүр суол кытыытынан Чочур мыраан үрдүнэн сүүрдүлэр, ону төһө түргэнник сүүрбүттэрин телефоннарыгар анал сыһыарыыга эбэтэр чаһыыларыгар бэйэлэрэ бэлиэтээтилэр уонна Кыайыы болуоссатыгар судьуйаларга көрдөрдүлэр. Бүтүн Россия 85 куоратын үрдүнэн тэҥинэн ыытыллыбыт уһуҥҥа сүүрүүгэ түөрт сүүсчэ киһи күүһүн кыаҕын көрдөрөн холонон көрдө, ол иһигэр алталарыттан үөһэ саастаах оҕолор көхтөөхтүк эмиэ кытыннылар. Аты бу забегка бастакыбын. А так Якутский полумарафоҥҥа сүүрээччибин. 5 сыл сүүрбүтүм. То бүгүн туохха баран сүүрдүм? Вилюйский тракка. Сыр үрдүгэр сүүрбэ 1 километрга тахан баран. То лесникпын улучшайдаатым где-то сүүрбэччэ күндэ буолах. Час 37 бион хетте буолла. Аты мин табаашым буола кытта кие буола сүүрдүбүт. А так анда Вилюйский тракка аныгар бак киһи күүрэ сылдьар. Манан таһаарыын түмүктүүбүн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Ити амтан рубрикабытыгар манна дьон хоруй э, ыйытыы бөҕөтө биэрбиттэр. Булгур диэн ити тугуй диэн ыйыппыттар. Тугуй? Булгур диэн булгур. Ириис көрүҥэ буолар. Ириис көрүҥэ буолар. Сэ булгур диэн. Сеп салгыы баран иһэбит. Манна хассыардааҥы хаартыскаларын ыыталлар. Үтүө хассыарданан дьиэ кэргэн диэн биир бюджеттаах буолуохтаах, тус-туспа кошелектаах диэн уже туспа дьон бииргэ кыттыһан олоруулара диэн өйдүүбүт диэбиттэр. Оччотугар хайдах гыналларый? Билигин хамнаһы карточкаларга ыыталлар дии тус-туспа. Ону устан баран холбууллар дуо эбэтэр биир карточкаҕа Эбэтэр эн түстэ миэнигэр ыыт диэ кудукта. Олор биһиккен бардыбыт чымаҕын. Оонньоон дьэн кэргэнниилэр үһүбүт. Ону мана тылаһыахтаахпыт аһалы гигин. Эн карточкаҕыттан туттабыттын, мин карточкабыттан туттабыттын. Кимиэнэ чугас баарынан олор. Маҥҥа кэллин онно ким төлүүрү инниэн. Чэ төлөө диэн ма төлүүр. Чэ манна ханаагыт Оттон ыска эмиэ кине төлүүр да. Суруйан иһинги инне ханааларгытын. Эбэтэр эн ипотеканы төлүүгүн мин мэлдьи таҥас сытылаһаргар төлүүбүн. Сөп, биһиги салгыы барабыт. Тыһыынчаннан саха саллааттара бу ийэ дойдуларын көмүскэллэригэр олохторун толук уурбут сирдэринэн Тверь уобалаһын Ржев куората буолара историяттан биллэр. Кинилэр ааттарын үөрэтии уонна үйэтитии 1980 сылтан саҕалаан күн бүгүнүгэр диэри ордук күүскэ бара турар. Аҕа дойду сэриитин суолларын кэриэстэбил айаҥҥа сылдьар биир дойдулаахтарбыт бөлөхтөрүн кытта Туяра Константинова Ржев куоракка көрсөн кэпсэттэ. Ржевтааҕы сэбиэскэй саллаакка аналлаах өйдөбүнньүк Аҕа дойду сэриитин бэтэрээннэрин туруорсууларынан тутуллубута. Манна мөлүйүөн 300 тыһыынча киһи олоҕун толук уурбута, бааһырбыта, сураҕа суох сүппүтэ. Быйыл ити Виктория Викторовна тугун бу программа оҥорбутун таатталартан истэммин туох да сонурҕаабыттым. Конечно, ити улахан монументальнай улахан баҕайы туох Ржев анныгар ити туох сэбиэскэй саллаакка туох киирбитин көрүөхпүн наһаа баҕарбытым. Мин иллэр аһыл кэлэһэртэхпинэ Хаҥа тутулла турар этэ. Ону кэлбит киһи 75 сылга кэлбит киһи дии санаабытым. Онтон пандемия гин буллаҕа дьинньэнэн кыайан кэлбэтэхпит. Онтон бу кэлбиппиттэн туохтан астынным. Бу туһалаах, үрдээх историческай маннык суолталаах ырыы буолбутуттан биһиги бөлөх астынныбыт. Итинник үлэ барыахтаах биһиги аймахтан икки киһи сураҕа суох сүттэҕэ ди сэрии хаҕаланыыта эрдэ барбыттар. Ржев Вязьма плацдармын кыргыһыыларыгар 2000-ҕа чугаһыыр Саха сириттэн ыҥырыллыбыт буойуттар охтубуттара. Кинилэр сырдык кэриэстэрин үйэтитэн Ржев куораттан 17 биэристэлээх Филькина дэриэбинэ аттыгар баар мемориалга саха дьоно мэлдьитин тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уураллар. Мин аҕам буоллаҕына ханна иһирилэспит оту уосайна чуолка билбэт буолаам дии. Үс саастаахпар өлбүт этэ. Инньэ гынан ким да кэпсиир киһи суох буолан билбэххэ сылдьыбытым, ону баҕайы хонуктааҕыта киниитим интэриниэттэн булан ылбыт, сэриитин Тверь куораттан куораттан саҕалаабыт эбит. Ол Тверь куораттан саҕалаан дьэ ити Украинанан Прибалтика диэки тиийбит эбит. Пельменев Леонид Петрович сэриигэ бастакы хомуурга баран баран Тула куоракка олохсуйан хаалбыт этэ. Главный храм Вооруженных сил Российской Федерации диэҥҥэ онно музейга дааннайдара Леонид Петрович кэннэрэ бааллар эбит. Илэ харахпынан көрөммүн астынным. Москваҕа Патриот паркаҕа сэрии суоллара галереяҕа саха саллааттарын ааттара эмиэ бааллар. Экспозиция уһуна 1418 хардыылаах. Бу сыыппара Аҕа дойду сэриитин ыар күннэрин ахсааныгар тэҥнээх. Бу сэрии дьоҥҥо барытыгар сэһэннээх буоллаҕа. Сэриигэ хайдах атааралларын бу харам хайда эрэ бачааҥҥа дылы бурдук картина турар. Мин семьяттан түөрт киһи сэриигэ бара сылдьыбыта. Икки убайым, икки эдьиийим. Биир эдьиийим улахан биллэр эдьиийим Захарова летчица 45 сыллаах сэрииттэн кэлэ сылдьыбыта. Онно буолла ол миигин яблоко биэрбитэ. Бастакы яблоконы ол ону амсайбытым. Дойдубут тэбэр сүрэҕиттэн саҕаламмыт Улуу сэрии 76 сылыгар анаммыт экспедиция Ильмень күөлүгэр түмүктэниэхтээх. Туяра Константинова, Жур Березкин, Москва. Күндү көрөөччүбүт суолга сэрэхтээх буол биһиги рубрикабыт билигин алҕанар. Суолга сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекциятын пропагандаҕа инспектора Күннэй Иванова эһиэхэ анаан кэпсиир. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданан. Гея Дьулус, үтүө сарсыарданнан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Бастатан туран барыгытын күөх самаан сайын кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна кылгастык ГИБДД сонуннарыттан кэпсиирбин көҥүллээҥ. Ааспыт нэдиэлэҕэ ыам ыйын сүүрбэ 17 күнүттэн 23 күнүгэр дылы аан дойду үрдүнэн холбоһуктаах нациялар түмсүүлэрин көҕүлээһининэн Шестая глобальная неделя диэн ааттаах улахан тэрээһин буолан ааста. Бу сүрүн тэрээһин сыала-соруга диэн кини оскуораһы кыччатыы диэн буолар. Бу «Дороги для жизни» диэн уонна «Streets for Life» диэн девизтээх хэштегынан аан дойду дьоно барыта кыттыһан туран видео, хаартыска киллэрэн бу кытты бу акция кыттыыны ыллыбыт. Саха сирэ эмиэ кыттыыны ылла. Оннук курдук эмиэ социальнай ситим нөҥүө видео хаартыска хэштегынан ыыттылар. Ыам ыйын 12 күнүттэн бэс ыйын 13 күнүгэр дылы Болҕойуҥ оҕолор диэн профилактическай тэрээһиннэр бастакы этаба буола турар. Манна ГИБДД инспектордэрэ оҕолору тимир көлөҕө таһыыны, сайыҥҥы сынньалаҥ бириэмэҕэ оҕолору оҕолор кыттыылаах быһылаан аҕыйаатын диэн сыалтан ГИБДД велосипедист, скутерист уонна мопедист сатыы сылдьааччы оҕолору кытары беседалары ыыталлар уонна араас тэрээһиннэри ыыталлар. Хаартыскаҕа көрөргүт курдук бу Горнай, Уус Алдан уонна Эдьигээн улууһун инспиэктэрдэрэ үлэлэрин көрөҕүт. Бу Эдьигээҥҥэ ыраах сытар оройуоҥҥа Неустроев Николай диэн уол бу ахсынньы ыйтан үлэтин саҕалаата. Сүрдээх активнайдык, позитивнайдык дьону кытта үчүгэйдик үлэлиһиджэр эдэр инспекторга ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Уонна оскуола оҕолоругар өр күүтүүлээх сайыҥҥы сынньалаҥ саҕаланан эрэр оҕолорго уонна төрөппүттэргэ кылгастык сүбэлэри этиэм этэ. Велосипеды ыытан айанныыр куорат уулуссаларынан оҕо 14 сааһыттан, мопеды ыытара 14 сааһыттан көҥүллэнэр. Тугу сүбэлиэххэ сөбүй? Эбэһээт төбөҕө шлем кэтиэхтээх, атаҕар, илиитигэр анал харыстыыр тэриллэри велосипедист уонна мотоциклист суолга саахалтан охторугар харыстыыр шлемын бааммакка эрэ айанныыра олох сэрэхтээх. Уруулун икки илиитинэн тутан ыытыахтаах уруулун биир илиитинэн эбэтэр олох уруулун туппатка айанныыра эмиэ олус кутталлаах. Киэһэҥҥи бириэмэҕэ хараҥа таҥастаах велосипедист суоппардарга көстүө суоҕун сөп, онон уоту тэйитэр кэрчиктэри таҥаһыгар, үрүксээгигэр иилинэрэ олус наадалаах. Уонна сатыы сылдьааччылар сылдьар сирдэринэн өскө тимир көлө элбэх буоллаҕына, велосипедист велосипедын аттыгар тутан кини сатыы суолу туоруохтаах. Сыыртан түһэригэр аллара дьон суох буоллаҕына, биирдэ велосипедынан барыахтаах. Тоҕо диэтэххинэ, аллара дьоннор эбэтэр оҕолор баар буоллахтарына, велосипедист баран сааллан түһүөн сөп диэн бу эмиэ кутталлаах. Велосипедистэр бөлөҕүнэн барар буоллахтарына, атын суол кыттыылаахтарыгар кыттыылаахтара айанныылларыгар мэһэй оҥорбот курдук цепочканан бараллара ордук. Велосипедист эбэтэр мопедист тимир көлөтүн үчүгэйдик көрүнүөхтээх. Шиналарын, покрышкалара уонна покрышкаларга бэлиэтэнэ сылдьар бэлиэҕэ дылы велосипед тыына хачайдаммыт буолуохтаах уонна велосипед сыабын маастана сылдьыахтаахтар. Киртэн ыраастанан айанныан наада уонна олох удобнай, практичнай атах таҥаһын оҕолоргутугар кэтэрдин диэн сүбэлиибит. Син биир бу суол быраабылатын этэринэн велосипед эбэтэр мопед син биир тимир көлөҕө киирсэр. Ол иһин олох сэрэхтээх буолуҥ. Уонна бу велосипедка оҕолору эмиэ олордоллор. Ол эмиэ бу сэрэхтээх, онон кыра оҕону олордор эмиэ суол быраабылатын быһыытынан көҥүллэммэт. Сэттэ саастаах оҕону олордуохха сөп гынан баран эмиэ үчүгэйдик көрөн. Барытын техническэй туругун көрөн баран олордоргутугар ыҥырабыт. Уонна госавтоинспекция былааннарыттан кылгастык кэпсээтэххэ, бу отутуска дылы мотоциклист диэн операция бүттэ. Билигин бу бэс ыйын саҕаланыыта суолга искэ эмиэ бэрээдэк үлэтэ салгыы бара туруоҕа. Ол курдук нетрезвый водитель диэн саҕаланыаҕа. Уонна билигин биһиэхэ сүрдээх элбэх гидроскутердаах эбэтэр бу аныгылыы аныгылыы эмиэ бааллар бу сингвей диэн моноколеса бу оҕо эрэ буолбатах улахан дьон эмиэ сөбүлээн хатааһылыыр тэриллэрэ анал онон көҥүллэнэр площадкаларга хатааһылыыргытыгар сүбэлиибит элбэх тимир көлө баар сиргэр эмиэ хатааһылыыр олох сэрэхтээх суолга иискэ олох сэрэхтээх буолуҥ ыраах айаҥҥа турунар буоллаххытына убаастабыллаах суоппардар федеральнай региональнай суолларга олох сэрэхтээх буолун билигин сүрдээх быыллаах да буолуон сөп. Уонна техническэй туругун үчүгэйдик көрүнэн баран айаннааҥ тимир көлөлөргүтүн. Уулуссаларга сатыы сылдьааччыны болҕойон олох көрүҥ. Оҕолор эмискэ сүүрэн тахсыахтарын сөп. Бу холобура тимир көлө тохтообутугар эбэтэр автобус тохтобулларын тохтобулу миэстэтигэр эмиэ олох сэрэхтээх оскуораскытын кыччаттан айаннаан диэн сүбэлиибит. Күннэй иһитиннэрииҥ, сэрэтииҥ иһин эйиэхэ биһиги махтанабыт. Үлэ нэдиэлэтэ эйиэхэ ситиһиилээхтик, астыктык саҕаланнын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Себотон Таатта улууһун олохтооҕо, педагогическай үлэ ветерана, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, комсомол уонна профком холбоһуктаах союзтарын бастыҥ иитээччи бэлиэтинэн наҕараадаламмыт Мария Михайловна Бочонина 1967 сыллаахха история уонна обществоведение учуутала идэтин ылан Харбалаах оскуолатыгар ананан кэлбитэ. Эдэр, айымньылаахтык үлэлиир коллективка түбэспиппин олоҕум дьолунан ааҕабын диир. Уонна оччотооҕу кэм биир өйдөбүнньүк хаартыскатын туһунан маннык кэпсиир. Бу оҕолорго Афанасьева Валя Валентина Викторовна, Калатинская Светлана Светлана билин культура үлэһитэ уонна Посельскай Саша диэн вот уонна ото бу, бу кэмнэргэ ол сертон сылларга ду Афанасьевтар оҕолоро наһаа элбэх этилэр Артемьевтар оҕолоро дьэ элбэх элбэх оҕолоох ыаллар оҕолоро сүрдээх үчүгэйдик үөрэнэр этилэр уонна хайдары общественный активностары үрдүк баай этэ барыта. Оччолорго то пионер, комсомол сүнньүнэн үлэлэр иитиилэ барар этэ особенно. Били телевизор игин суох буолан атын улахан занимайдыр туох суох бол этэ оччолорго. Иннинэн туох самый киин барта школа буолар этэ. Школаҕа биһи киэһэ 11-ге 12 дылы сылдьар этибит бугатын. Элбэх үчүгэй баҕа төрөппүттэр баар этилэр. Бары наһаа көхтөөх этилэр, биһиэхэ наһаа көмөлөһөр этилэр. Бары төрөппүт, школа, оҕолор бары биир өйдөөх аналаах үлэлиир этибит. Ол иһин наһаа кыайыылаах буолар этибит. Оройуоҥҥа барытыгар араанай предметнэй олимпиадаларга, спортивнай күрэхтэһиилэргэ, байыаннай смотрдарга иҥин барытыгар биир школа олох бастакы иһэр кэриэтэ этэ. Күндү көрөөччүбүт эн болҕой телевизоргын улаатыннар, уһуйааҥҥа сылдьар оҕоҥ, балтыҥ, быраатыҥ ыллыырын олус диэн сөбүлүүр буоллаҕына биир мүнүүтэҕэ диэри видеоҕа биһиэхэ устан ыыт уутуран ВК Саха диэн биһиги инстаграммытыгар бэлиэтиигин эбэтэр биһиэхэ дирекка ыытаҕын холобура музыката суох ыллыан сөп күлүүлээх буолуон сөп көрүдьүөс буолуон сөп үрдээх үчүгэй видеолары биһиги күүтэбит уонна бэлэх туттарыахпыт бу биһиги сурутааччыларбыт куоластааһыннарын түмүгүнэн. Онон биһиги видеоларгытын күүтэбит. Утро НВК Саха Инстаграмҥа эһиги эмиэ сурутуоххутун сөп. Сорох сюжеттар тахсаллар, араас интэриэһинэй күрэхтэр ыытыллаллар уонна кимнээх ханнык ыытааччылар буолаллара анонстар эмиэ тахсаллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит Инстаграммытын суотабайгытын ылыҥ уонна Утро НВК Саха диэҥҥэ суруттарыҥ ити Инстаграмҥа баар сэп. Себото халгыы баран иһэр буолахпытына күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биһи темабытыгар наһаа элбэх илдьиттэр кэлэллэр сэп. Манна хоро-хорохторуттан мөккүһүү да буолан эрэр курдук манна биир биһиэхэ көрөөччүбүт ыытар биһиги ыал буолуохпутуттан туох да сүбэлэһиитэ суох тас хаһаайыстыба аҕабытыгар ол эбэтэр дьиэ, гараж, баанньык тутуута, ремона. Уһаайба иһинээҕи ороскуот, оҕуруот, уу, хаар, айаҥҥа сыһыаннаах диэбит курдук барыта аҕабытыгар сүктэриллэр диэбит сөп. Онтон дьиэ иһинээҕи миэхэ ас-үөл, араас төлөбүр, оскуола, детсад диэбит курдук барыта миэхэ диэн ити суруйар. Ол аата эр киһи өттүтүн барытын ити гараж туох буолун барыта паапалара эбит, аҕалара эбит, онтон дьиэ иһинээҕи ийэлэригэр сүктэриллэр эбит. Онтон ким хайдах хайыырынан булаа динник үчүгэй ди. Хорохтор буллаҕына барытын тэҥҥэ тутталлар эмиэ даҕаны миһанахпар үчүгэй. Хуа маннык урут маннык буолааччы ди били өйдүүбүн төрөппүттэрбитинэн игин били эр киһи кэлэр уонна хамнаһын кэргэнигэр туттарар. Хим биир били дьахтар киһи барытын били хайыыр. Бу ханна эрэ хаһаайыстыбаҕа барыан хөп, бу туохпутун эрэ төлүүрбүтүгэр диэн дьахтар ардыгар тутар буолааччы дьи. Хороххо төттөрүтүн эр киһи тутар буолар. Урут били уу хаччынан ылар эрдэх. Аны киһи киһититтэн тутулуктаах. Билигин картаннан буолан арый даҕан ураты буолумана эһиги эмиэ санааларгытын барытын суруйан иһээриҥ. Ото бүгүн биһиги эппиппит эһиэхэ биир кэлим экзамен дьаһаҕаланан эрэр диэн бүгүҥҥүттэн дьэ оҕолор долгуйа-долгуйа дьэ бу араас предметтарга биир кэлим экзаменнарын туттарар буолуохтаахтар. Сөп, ону сотору кэминэн биһиэхэ Аскалон Семенов биһиэхэ быһа пииргэ тахсыаҕа. Ону биһиги сотору кэминэн дьэ оскуолаттан кини хаһыс оскуолаҕа 15 оскуолаттан. Аха, 15 оскуолаҕа бу ЭГЭ аһыллыытыгар тиийдэ. Биһи билэрбитинэн бүгүн ити оскуолаҕа биэһэн биир выпускник география предметигэр биир кэлим экзамены суруйар. Ону биһиги реклама кэнниттэн, онон биһиги бу оскуолаҕа холбонуохпут. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ыам ыйын бүтэһик күнэ үүммүтүнэн өссө биирдэ эҕэрдэ буоллун, онтон сарсыҥҥыттан дьэ чахчы айыҥҥылыы сылаас бэс ыйыгар үктэннэхпит буолуохтун. Ото билигин ити гороскопка этэллэринэн билигин ханнык бэлиэлээх дьон күннэрэ буолуо дии саныгыный? Эн ханнык дии саныгыный? Игирэлэр. Игирэлэр дии. Игирэлэр. А, бу ыйга дии. Бу ыйга, ха, Бу ыйга игирэлэр, аха. Ити бэс ыйын сүүрбэ иккис күнүттэн. Э, ыам ыйын 22 күнүттэн ровно Николун кэмиттэн хагалаан билигин Бэс ыйын хагалыныытыгар Бэс ыйын хагалыныытыгар диэри игирэлэр бэлиэлээхтэр. Онон эһиэхэ төрөөбүт күннээх эн дьоҥҥо бүгүн бука баргытыгар истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Наһаа үчүгэй күҥҥэ төрөөбүттэр барыта хаҥа тыллан истэҕинэ, кинилэр эмиэ хаҥаттан хаҥаны, кэрэттэн кэрэни сомсоллор, онон бэйэлэрин тус майгылара эмиэ олус диэн үрдээх, маны үрдүк таһымҥа сылдьар дьон. Эн эмиэ төрөөбүт күнүҥ ааспыт нэдиэлээтэ Миэнэ ааспыт нэдиэлээтэ. Ааспыт буолар төрөөбүт күҥүнэн эйигин истинник эҕэрдэлиибин. Сеп оттон халлаан туругар дьэ хайдах эбитэ буоллай? Э, билигин биһиги Аскаломмут холбоммут эбит. Биир кэлим судаарственный экзамен туһунан биһиэхэ билигин Аскалон Семенов быһа пииргэ тахсар. Аскалон биһиги эйигин истэбит, көрөбүт, дорообо. Үтүө сарынан. Үтүө күннэн буолуохтун, күндү сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо дьэ бүгүн саамай долгутуулаах күн диэтэхпитинэ бука диэн сыыспаппыт буолуо. Биир кэлим экзамен бүгүҥҥү күнтэн саҕаланна. Биһиги выпускниктарбыт 11 кылаас үөрэнээччилэрэ көрөбүт курдук бу оскуола дьиэтигэр киирээри экзаменнэрин туттараары долгуйа аҕай тураллар. Санатар буоллахха бүгүн химияҕа, нуучча литературатыгар уонна географияҕа экзамени туттараллар. Оскуола иһигэр хааччахтааһын миэрэлэрэ барыта тутуһуллаллар. Туох баар оборудование барыта бэлэм. Уопсастыбаннай наблюдателлэр бары миэстэлэригэр кэлэн тураллар. Киириэх иннинэ барыта бэрэбиэккэлэнэр, оҕолор бары мааскалаахтар уонна төһө кыалларынан бэрчээккэлээхтэр диэн бэлиэтиэ этибит. Онтон биһиэхэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин уонна наукатын миниистирэ Михаил Петрович Сивцев кыттыһар. Михаил Петрович үтүө күнүнэн буолуохтун. Эйигин бу оттон уопсанан экзамен диэн хас биирдии бэйэбитигэр олус долгутуулаах уонна үөрүүлээх түгэн буоллаҕа дьэ. Оҕо билиитин биһиги хайаан даҕаны сотору кэминэн билэммит, бу оҕолор үөрэх кыһаларыгар туттарсан олох киэҥ аартыгар үктэниэхтэрэ. Онтон туран баһаалыста бу билиҥҥи балаһыанньа туһунан кэпсээ эрэ бу оҕолор Бу ЕГЭ күннэрэ, биир кэлим экзамен күннэрэ хаһыс-хаһыс күннэргэ буолуохтаахтарый бу күнтэн ураты? Биир кэлим экзамен бүгүҥҥэттэн саҕаланна. Бу оскуоланы бүтэрээччи оҕолорго. Биһиги ыам ыйыттан тохсус кылаастарга үлэбитин хамнаспытын хаалаабыппыт. Билигин 11 кылаастар хаалаатылар. Оскуоланы бүтэрээччилэрбит да быйыл уопсайа алтатынчыттан тахса оҕо биир кэлим экзамены талан үрдүк үөрэххэ киирээри бэлэмнэнэ сылдьар. Бары бэккэ диэн билэбит бу иккис сылын үрдүк үөрэххэ туттарыан баҕалаах оҕолор туттарар экзаменнара буолан турар. Онон мин санаабар оҕолор үксүн бэлэмнэрэ үрдүк буолуо диэн. Бүгүн кэлэммин оскуола хайдах туох бэлэмнээҕин көрөн-истэн баран эрэбит. Бу сыллата ирдэнэрин курдук биһиги оскуолаларбытыгар видеонаблюдение баар буолуохтаах, наблюдателлэр баар буолуохтаахтар, материаллар бэлэм буолуохтаахтар. Ону таһынан былырыҥҥаттан коронавирус диэн дьаҥ тарҕанан биһиги бу киириигэ температурабытын мээрэйдиибит, быраас үлэтин бирибиэккэлиибит. Ону таһынан миэстэтигэр араас антисептиктар бар буолуохтаахтарын ирдиибит. Онтуйбутун көрөн аастыбыт. Оҕолор ылан көрдөр булахата бу уонна кэлэннэр атын атын оскуолалартан оҕолор туттараллар экзамены. Вот, сүрүн бу маска общественное место кэтиллиэхтээҕинэн оҕолор былырыҥҥаттан иһин сырдатар үлэ маскаларын кэтэһэ оларын Кинилэр хайаан даҕаны мааскалаах олоруохтаахтар диэн биһиги ыга ирдээбэппит. Кинилэргэ хайдах комфортнайынан, ханааларыгар хайдах үчүгэйинэн, онон киирэн олорон эрэннэр биир кэлим экзамен туттарыахтаахтар. Бу көрүбүт курдук ол бары үлэһиттэрбит бары мааскалаах, перчаткалаах буолаллара наада. Күннэтэ маннык экзамен иннинэ бастаан үлэһиттэргэ инструктаж барар. Маан сарсыарда кэлэммит биһиги үлэһиттэргэ инструктаж бериппит. Аны билигин бу оҕолорго инструктаж бердибит. Ол кэнниттэн оҕолору биирдиилээн ааттарынан ыҥыраннар манна документарын бэрбиэккэлээннэр оскуолаҕа киллэрэллэр. Бу биир холобуру көрө турабыт. Биир-биир маннык ыҥыра тураллар. Гоголева Василина Васильевна. Оҕолору ыҥырардылар. Оҕолору ыҥыраннар температураларын быраас мээрэйдээтэ. Онтон иһирдьэ киирэллэр. Иһирдьэ киирбиттэр кэйтэн документарын көрөллөр. Документарын көрөн бараннар аудиторияны үллэрэннэр аудиторияны киллэрэн олордо сулуллар. Аудитория иһигэр эмиэтэн миэстэлэр билиэтинэн турар. Балтаралыы метрэ дистанциялаах буолуохтаах. Потон үрдүк үөрэх кыһаларыгар миэстэ былырыыҥҥыга холоотоххо элбэх көрүллүбүт түбэтэр арый аҕыйаан биэрдэ. Былырыыҥҥыга холоотоххо бу диэн эбиллибэтэ, ол эрэн былырыын эбиллибитэ. Уопсай республика үрдүнэн 600 үрдүк үөрэх алта алта үрдүк үөрэх тэрилтэтэ баар эбит буоллаҕына, онно барыта холбоон 900 миэстэ эбиллибитэ. Үксүтэ бу Северо-Восточный федеральный университетка эбиллибитэ, ону таһынан АГАТУга. Михаил Петрович, улахан махтал буолуохтун. Бүгүн биһиэхэ бириэмэ булаҥҥын маны курдук биир кэлим экзамеҥҥэ бэйэҥ санааҕын эппиккэр уонна үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥэттэн биир кэлим экзамен биһиги оҕолорбутугар саҕаланна. Мантан инньэ дьэ бу экзаменнэри туттараннар, оҕолор олох киэҥ аартыгар үктэнэннэр үрдүк үөрэх эбэтэр орто үөрэх үөрэҕин баһылааннар дьоһун дьон буола улаатыахтара диэн бигэ эрэл санаа уостубат. Чахчы даҕаны биһиги олорго ситиһиини баҕарабыт. Махтал Аскалон биһиги биирдэлээхпит 15 оскуолаттан үрдээ сүүрдүк ити бу экзамен хаамыытын кэпсээтэ. Ди. Оннук хадара бэйэм көрөн долгуйдум. Киһи долгуйар ди уонна билэ хадара ураты атмосфералаах. Оннук отон ким билиилээх ол мин ханыахпар хайаан даҕаны отон үчүгэй сыанаҕа хуруйуо диэн бигэ эрэллээх. Эһиги бартын үөрэппиккит, эһиги бартын билэҕит, ол билиигитин манна үһүттээ сүрдүк бартын тиһэн кэбиһин. Эрээри инникке киһи кут О долгуймуоххана. Кызы долгуйуу бар, оларын бир билэргин хуруйар буллаҕын. Оннук. Себатта халлааммыт туруга ыам ыйын бүтэһик күнүгэр хайдаҕай, ону билигин Дьулус иһитиннэри. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 19 сүрбэ, илин эҥэр 17 хүрбэ градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 16, 18, Бүлүү бөлөх улуустарга хүрбэ 1, хүрбэ 4. Өлүөнэ алын тардыытынан 18, арҕаа улуустарга хүрбэ хүрбэ 2, Халыман Дигир улуустарга 16 хүрбэ 2, Дьааҥыга 10, 17, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 6 хүрбэ градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда сэттэ чаас туругунан 13 градус сылаас, салгын баттааһына 704,5 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан секүндэҕэ 4-9 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 18 сүрбэ градус сылаас. Тиһитигирдик халааммыт күнтэн күн ахсын сылыйара биһигини үөрдэр, отон билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунугар болҕойобут. Үтүө сарсыарданан биир дойдулаахтара эһиги Саха сирин информационнай биириини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Саха сиригэр корона дьаҥа тарҕанара улаатан араас таһымнаах хааччахтааһыны бэс ыйын 15 күнүгэр диэри уһаттылар. Онно тустаах дьаһалга Ил Дархан Айсен Николаев илии баттаата. Санатахха, эрдэ түүҥҥү кулууптар үлэлэрэ, караоке саалалар уонна да аттан дьоно аралдьытар тэрилтэлэр үлэлэрэ сабыллыбыта. Ол иһигэр аны атыы-эргиэн кииннэригэр аттракционнар, оҕо мустар оонньуур сирдэрэ эмиэ. Дьаҥнааһыны бохсор бу хааччахтар итиэннэ мааскалаах сылдьыы, социальнай арыты тутуһуу бэс ыйын 15 күнүгэр диэри син биир ирдэнэр. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан паром сылдьар сиригэр куорат өттүгэр транспорт мустар сирин арыйдылар. Онно Даркылаахха бэрээдэк олохтонно, накопитель алта суоллаах, 12 шлагбаумнаах, барыта 100 массыына батар кыахтаах. Онно үлэни бэрэбиэркэлии бырабыыталыстыба хамыыһыйата сырытта. Салгыы кинилэр Жатайдааҕы суднону оҥорор собуот тутуутун кытта билистилэр. Үлэһит илии тиийбэтин ырыттылар. Холобура, 200 киһи үс сменанан үлэлии сылдьыахтааҕын билиҥҥитэ 120 эрэ киһи баар эбит. Ону сэргэ Жатайга ууну ыраастыыр саҥа станция тутуутун сырдаттылар, ону көрдүлэр. Манна тобох ууну аныгы оборудованиенан ультрафиолет көмөтүнэн ыраастыахтара. Урукку станция 70 сылларга тутуллубут буолан, ыраастыыр фильтрдара эргирэн, билигин кирдээх уу Өлүөнэ эбэни киртитэ турар эбит. Бу көстүүнү суох оҥорорго аныгы саҥа станция номнуо бу сыл сэтинньитигэр олоххо киирэрэ былааннанар. Суутунан бу эргэ станцияны сабарга диэн хас да уураах тахсан турар. Уонна бу станцияҕа үлэлиир тэрилтэ эмиэ хаста да ыстырааптанан турар. Ону билэммит биһиги Минжкх нөҥүө бу Жатай бөһүөлэгин администрацията, правительство даҕаны эрдэ фонд реформирования ЖКХ нөҥүө сөбүлэҥ түһэрсэн бу проблеманы быйыл быһаарабыт. Ил Дархан Айсен Николаев оскуола оҕолоро бүтүн Россиятааҕы Олимпиадаҕа ситиһиилээхтик кыттан, бириистээх миэстэлэргэ тиксибиттэринэн уонна кыайыылааҕы эҕэрдэлээтэ. Республика чиэһин көмүскээбит оҕолор учууталларыгар махтанна. Аҕа баһылык оҕо аймах культурнай, духовнай өттүнэн сайдарын, Саха сирэ өрүүтүн өйүүрүн иһитиннэрдэ. Итиэннэ эһиил республика төрүттэммитэ 100 сылыгар дойдулар икки ардыларынааҕы интеллектуальнай оонньуулар буолалларын сырдатта. Дьокуускайга Леди Плюс ансаамбыл, ону сэргэ Колланетика уонна үҥкүү кулуубун кыттыылаахтара биохан саастарын куоһарбыт дьахталлар сайын кэлбитин уруйдуу сахалыы таҥнан таҥаһы кэтэн үҥкүүлээн дьиэрэйдилэр, флеш-моб тэрийдилэр. Тэрээһин Чочур Муран этнокомплекс сиригэр, уотугар барда, ону Марина Кузьмина иилээн-саҕалаан ыытта. Кини урукку сылларга үҥкүү театрын артыыһа, хореограф идэлээх. Быйыл 15 сылын Колланетика диэн эт-хаан чэгиэн буолуутун, быһыы-таһаа тупсуутунан дьарыгырар уһуйар, ону таһынан икки сылтан бэттэх Барре фитнес диэн аныгы хайысханан бар дьон эрчийэр. Мин тус бэйэбэр диэ, тус бэйэбэр үҥкүү диэн олох наһаа үчүгэй. Ынырык элбэх позитивы биэрэр хөп. Мин боллаҕынан наһаа үөрэбин. Ис испиттэн хайдара хыдьаайабын, ону таһынан сайдабын, өй-санаа да өттүнэн сайдабын, потому что хас биирдии хамнаныыны, хас биирдии тугу барытын музыкаҕа, мелодияҕа сөп түбэһиннэрэн барытын таҥыаххын наада, онтукаҕар эмиэ өйүн иҥин памятиҥ барыта үлэлиир, ону таһынан эт-хаан өттүнэн сайдарыҥ олох оһуобай буоллаа дии. Манан таһаарыыны түмүктүүбүн, сотору кэминэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биһиги биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Сонуннары эһиги биһиги сайтпытыгар ааҕыаххытын сөп. nbkonline.ru Оннук туох баар сонуннары эһиги онно киирэҥҥит эмиэ эбии көрөр буолаарыҥ. Бэйэҕит уонна сонуннардаах буоллаххытын эмиэ хоруйан иһиҥ. Туох сонуннааххытый? Бу республикабыт олохтоохторугар араас нэһилиэктэргэ дьэ эһиэхэ туох онун баарын барытын сырдата олоруҥ. Биһи манна кэллэр даҕаны эмиэ тутатына ааҕан иһитиннэриэхпит. Уонна ити Хаартыскалаан эмиэ ыытыахха сөп. Оннук. Уонна тиэргэн биэриибитигэр биһиги ыалдьыттары эмиэ кэтэһэбит. Эһиги тиэргэҥҥитин, оҕуруоккутун хайда эрэ уратытык, тупсаҕайдык оҥостор буоллаххытына, биһиэхэ эмиэ Хайаапка биэриэххитин сөп, оччотугар баран биһиги устуохпут. Саха телевидениетыгар эһиги историяҕа, архивка хаалыаххытын сөп. Маныаха эһиги ханна билсэбитий диир буолаххытына, Утро НВК Саха диэн инстаграммыт сыһыарытыгар суруйдаххытына биһиги эһиэхэ утары тахсыахпыт диэн этэбит. Аха, ото холобура ол инстаграмы киирдэххинэ редакция нүөмэрэ, редакция почта барыта баар, тахсар ньыма. Онон эһиги эмиэ онно холобура инстаграмы киирдигит даҕаны барытын онно булан ылаҕыт. Сеп, күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы гороскопка киирэбит. Бүгүҥҥү күммүтүн биһиги хайдах аттарабытый, тугу сүбэлииллэр эбитий сулустарбыт, ону билиэххэ. Хой бэлэлэхтэр. Кыайыы-хотуу чэпчэкитик табыллыбат, онон кытаатан үлэҕэр-хамнаскар сыралаахтык сыһыаннас. Бу күн тулуурдаах кыһамньылаах буолууга тургутан көрүөн сөп. Эт-хаан өттүгэр улахан ноҕуруусканы оҥорор хатаммат. Оҕус бэлиэлээхтэр. Ситиһии аргыстаах күн. Дьылыбый кэпсэтиилэр, көрсүһүүлэр табыллыахтара, туору дьону кытта кэпсэтиигэ тылгын-өскүн көрүн. Игирэлэр, түбүктээх күн, саҥа былааннар, санаалар үөскүөхтэрэ, атын дьон кыһалҕатын быһарарга ордук табыллыаҥ, бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Рак, чугас дьонуҥ санаатын болҕойон иһит, ол эрэн бэйэҥ талбыккынан хардыылаан ис диэн сулустар сүбэлииллэр. Наадалаах кэпсэтиилэри мээнэ сыала-хоруга суох ыытар хатаммат, сырыы аайы туох эрэ түмүккэ кэлиэхтээххин, улахан үлэ эйигин күүтэр. Хахай, уустук күн, Күннээҕи былааннарыҥ ыһыллыахтара, кыайтарыах түгэҥҥэ бэринимэ, оччоҕо табыллыбат да түбэлтэҕэ уоппут ылыаҥ, түмүк оҥоруоҥ. Кыыс, быар куустан олорбокко, иитиэхтии сылдьыбыт санааларгын олоххо киллэрэргэ дьулус, үрдүккэ дабай диэн сүбэлииллэр. Ыйааһын, ыарахаттары туорууртан, тирээн турар боппуруостары быһаарартан саллыбаккын, дьон санаатыгар болҕой, эн санааҕар утары да буоллахтарына өйдөөн иһит туһалаах буолуо. Скорпион, дьиэ кэргэҥҥэ тахсар кыра мөккүөрдэр улаатан иирсэҥҥэ кубулуйуохтарын сөп. Эрдэттэн ону тохтото сатаа, кыыһырбыккын кыраларынан таһаарыма. Охчут, уларытыыны эрэйэр эрэ эйгэҕэ көхтөөх буол. Былааҥҥар дьыалаҕар атын дьон орооһорун тохтот, мэктиэлээбиккин толороргун умнума. Чубуку, элбэх дьон түмсэр сириттэн тумна сатаа, ис дууһаҕын мээнэ арыйа сылдьыма, тус сыһыаҥҥа эмиэ туһуланар. Күрүлгэн, таһаарыылаах күн, быһаарыныылаах буоларыҥ ирдэнэр саҥа этиилэр, иэйиилэр эйигин бу күн күүтэллэр. Балыктар, тус бэйэҕэр бириэмэтэ анаа, эти-хиини ноҕурусхалыырга үчүгэй күн үүммүт, тапталааххын кытары сыһыанын сайыннарыаххын наада. Гороскобу иһиттибит, бу күммүтүн сүрдээх үчүгдүк былааннаатыбыт. Онтон билигин халгы хайыыбытый? Билигин биһиги эппитин хааммытын уһугуннарыахпытын этиэр. Бу WhatsApp-пын арыйан көрөбүн биир да илдьит кэлбэт буолан хаалла дии. Тоҕуһу ааста. Тоҕус кэнниттэн күөх экраны көрөөччүлэрбит бааргыт дуо? Баар буолаххытына биллэрэҥҥит далбаатаан дуу, баар буолаххытынан. Ханна көрө олороҕутуй, суруйаҥҥыт ыытыҥ уонна биһиги кэпсэтэр темабыт бүгүҥҥү кэмҥэ харчыны эһиги хайдах дьиэ кэргэни бу ийэлэрэ, аҕалара, хамнастара кэллэхтэринэ харчыларын хайдах тутталларый диэн ото биһи кэпсэтэ олоробут сөп. Эр киһи тутар дуу, дьахтар тутар дуу билигин карта үйэтигэр дьиэ кэргэн хамнаһы хайдах тутарын биһиги билиэхпитин баҕарабыт. Баҕар эһиги көрөөччүлэргэ, эдэр ыалга сүбэ да курдук биэриэххитин сөп буолар. Онто билигин биһиги спортка киирэбит. Бүгүн онно ыам ыйын 31 күнэ бүгүн табахтан аккаастаныы күнэ. Хаҥа нэдиэлэни өскөтүн эһиги бу чөл олоҕу тутуспат буоллаххытына, баар табахтыыр буоллаххытына бүгүн олох букатыннаахты аккаастаныаххытын сөп буолар. Ону сиэттэрин өссө билигин биһиги хамсанан ылабыт тэбистэҥҥэ эти хааны уһугуннарабыт сэрээккэни көрүөххэ. Үтүө сырданан көмүт эрчимнээхтик ааһарын курдук дьарыкпытын саҕалыаҕын. Бастакы упражнение төбөбүтүн эргитээһин буолар. Илиибитин өттүкпүтүгэр уурабыт. Онно күн эргииринэн бастаан саҕалыыбыт. Биир түөттэ оҥоробут. Наһаа күүскэ хайалаппыт аргыйдык резко буолбат. Түөттэ, биир үтүө барабыт. Эмиэ түөттэ. Так, онтон булаана эмиэ төбөбүт упражнениета киирэр. Иннигэр, кэннигэр, уҥа, хаҥас эмиэ түөттүүтэ буолар. Эмиэ наһаа күүскэ хайалаппыт, төһө кыалларынан ыалдьар гына буолбакка эрэ, аргыйдык эмиэ резко буолбат. Бытаан оҕустук. Так, төбөбүтүн бүтэрдибит, онтон ханныбытыгар киирэбит. Илибитин ханныбытыгар уурабыт. Бастаан иннигэр эргитэбит. Маннык. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Онтон кэннигэр. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Эмиэ наһаа күүскэ буолбатах. Туох оҕустук. Так, онтон булана илиибитин эмиргитэбит. Илиибитин иннигэр тутабыт. Онно инин диэки эрийэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аны кэннигэр биир, икки, үс, түөрт, биэс. Эмиэ же туох наһаа күүскэ буолбатах, наһаа бытааннык буолбатах. Так, томлана тоҥолохпут сүһүөҕүн ириэрэбит. Эмиэ илиибитин иннигэр уурабыт, онно бастаан бэйэбит тикиргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Онтон төттөрүт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Так. Дальше буллаана сиспитин ириэрэбит. Так, иннигэр, кэннигэр, онно уҥа-хаҥас. Мен аһаа күүскэ буолбатах. Эрэнэн. Илиибитин илиибитинэн көмөлөһөн эрэхпитин сөп. Биир төрүмүө. Иннигэр. Кэннигэр. Уҥа. Хаҥас. Онон бүгүҥҥү сарсыардааҥҥы зэрээккэ бүтэр. Доруобай, чэгиэн-чэбдик буолун. Чэгиэн-чэбдик буолуҥ, доруобай буолуҥ, инник кэлэр сэрээккэлэри үтүктэн иһиҥ диэн ыҥырабыт. Манна көрөөччүлэрбит бааргыт дуо диэппитигэр баарбыт күүтэн олоробут. Дистанционно үлэлии-үлэлии көрө олоробут диэбиттэр. Амматтан Маша эҕэрдэтин тириэрдэрэбит, Машаҕа эҕэрдэ. эҕэрдэ диэбиттэр. Бүгүн отпускам бүтэһик күнэ, онон саҥа күнү дуоһуйа көрө олоробун. Харсыҥыттан үлэбэр барыахпар эрэ диэри көрөр буолуом, олус үчүгэй туһалаах биэри кытаатыҥ үүнэн-сайдан иһиҥ диэн манна суруйаллар. Харчыны эр киһи эбэтэр чүөчэ туттуохтаах диэн буолбатах, рационально туттар киһи тутуохтаах дии саныыбын диэн көрөөччүбүт санаатын үллэстэр. Дьулус оттон аһылыгы төһө элбэхтэ астыгыный? Олус диэн астыыбын. Астыыргын сөбүлүүгүн. Күн аайы тугу астыыбыный? Аһыырбын астыыбын. Ол күн аайы тугу астыыбын иннем оба. Тугу эрэ иһиэхпин баҕардым, бар астаатым. Аһыырбын сөбүлүүбүн ол иһин астыыбын дьэ. Онтон билигин биһиги дьэ хааһыны дьон иристэн урататык оҥороллор эбит. Хэп хаамай уонна билигин аһылыгы астыырга хайдах уураргыттан наһаа тутулуктаах. Подача. Аха, хайдах аха, хайдах киэргэтэн уураргыттан онон көрүө хайыҥ эрэ билигин хааһыны хайдах уратытык астыыллар эбитий? Үтүө сарсыарданан мин бүгүн эһиэхэ астаан көрдөрүөм булгууртан хааһы. Биһиэхэ бүгүн наада булгуур бэйэтэ, чөөчөгөй, сыыр, перец икки арааһа, тэллэй, лук, моркуоп, мас арыыта. Аммастан биһи уубутун оргутуу урухайын, оргуйа турар бириэмэтигэр биһиги луукпутун жаридыахайын. Биһи луукпутун харылыыбыт хыта таххыаҕа дылы. Хыта таххыбытын кэннэ атын ингредиеннарбытын эбэн иһэбит. Луукпут сыта таҕыста, билигин биһи морковпутун эбиэбит. Билигин биһи переспитин кутабыт. Уубут аргуйда. Билигин биһи туус кутан бараммыт, булгурбутун кутуохпут. Булгурбут сүрбэ хэрбэ 5 мүнүүтэ буһар. Бүтэһигинэн тэлэбитин эрэ кутарбыт хаалла. Биһиэнэ барыта буста, билигин биһи барытын холбуубут. Сыр кутабыт. Уонна бэтэһигинэн сливкэбитин кутан кэбиһэбит. Уонна маны амтанын иҥэрэрин курдук кыратык түрөөр түһэбит. Хааһыбытын оформляйдаан эрэбит. Билигит биһи үүттэн уонна чөчөгөттөн оҥоһуллубут пенканы кутабыт ортотугар. Бу курдук булгуртан хаһабыт буста, үчүгэй настроениелаах дьин минньигэстик аһаан. Ити курдук ураты хааһын эһиги астаан чугас дьоҥҥутун чугас дьоҥҥутун маанылыаххытын сөп буолар сөп. Оннук. Илдьиттэрбит кэлэллэр кэргэним хамнаһым барытын миэхэ биэрэр этэ. Быйыл дьиэ туттар буоламмыт хамнаһынан ый аайы инструмент атыласпыта. Техникатын запчааһыгар хаалларар ботуруоҥҥа, бензиҥҥэ, онтон атынын миэхэ биэрэр төлөбүрдэргэ иэс төлөнөргө тиийбэтэҕинэ диэн биһиэхэ көрөөччүбүт ыытар. Саҥа күнүнэн хартыскаҕа түһэрэн ыыппыттар биһигини. Удаленно үлэлии олорон хайаан да саҥа күнү көрөрбүн сөбүлүүбүн, эһи күҥҥүтүн чуолаан сөбүлээн көрөбүн деп тыы. Махтал. Баһыыба. Уонна то бу сарсыардаттан көрүҥ эрэ бу наһаа үчүгэй хартысканы ыытар. Бу күнү көрсө тураллар быһылаах арааската. Араас маннык элбэх хартыскалар бааллар уонна өссө көрдөрөбүн да бу. Ити били түһэрэн ыыппыттарын дистанционно диэни көрдөрбөккүн да? Дистанционно диэни да. Аа, бу көрө олороллор. Аа, бу үлэлии олорор эбит бу. Бу көрүҥэ. Аа, үчүгэй. Бу дистанционно ноутбугун тутан олорор эбит, онно көрө олорор. Маны дөкүмүөнэ наһаа барда көстөн хаалым аны ылыахха дии. Сэпчэһити кирдик. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит оҕуруотунан дьарыктанааччыларга үүнээйини көрүү-харайыы үлэтин дьэ үгэнэ хаҕаланна. Хорох ким эрэ дьэ моркуобун, хөбүөкүлэтин намну таһырдьа олордубуттар эбит. Бу өрөбүллэргэ ити көрдөххө, теплииссэлэригэр оҕурсууларын кытта таһаардылар. Биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Нюргиана Романова дьэдьэн плантациялаах Сергей Кривошапкин бүгүҥҥү түбүгүн көрдө. Ону тэҥэ эдэр оҕуруотчут Наташа Семенова сүбэлэрин иһиттэ. Уонтан тахса тыһыынча дьэдьэни олордор Сергей Кривошапкин бу күннэргэ Италия, Голландия питомниктартан кэлбит дьэдьэн угун олордор түбүгэр сылдьар. Бу эрээппит иккэрдэ эмиэ 30 сантиметр, онон 30 отукка диэби курдук. Маны уктубут уонна бу илиибитинэн тутан бараммыт анньан кэбистибит. Ыкса анньаммыт силиһин быһабыт. Оччо силиһэ көнө хаалар. Бу курдук тэтиминэн олортоххо, орто олордооччу күн устата холкутук 500 арассааданы олордуон сөп диэн этэр. Биир теплицатыгар быһа холуйан 1200 ук Сан Андрес диэн суорду олордубут. Олордуу кэннэ икки нэдиэлэнэн бастакы сибэккитин таһаарар, ону тутатына тоноон иһэр. Холобура, сибэккитин турбатахпытына, кини бу хайдах бу икки эрэ хэбирдэхтээх оннук олоруоҕа бу бүтэһик мантан сибэкки ситэн отон буолан эбэтэр хатан түһүөр диэри оннук турар. Ол иһин буоллаҕына үүнээйи түргэнэ сайыннын диэммит бу сибэккитин төрдүттэн туурабыт бу курдук. Биир ук сайын устатыгар иккиттэн түөрт киилэҕэ диэри аһы биэриэн сөп. Сергей Георгиевич уоҕурдуу диэни туттубат. Кини тохсус сылын дьэдьэни үүннэриинэн дьарыктанар буолан тоҥоруу ньыматын туһанар. Ону тэҥэ айылҕа аһаҕас халлааныгар эмиэ хаалларар. Бу былырыын олордубут дьэдьэниҥ бу турбутунан хаар анныгар хаалбыт. Э буну быйыл дьэ хайдах буолуохтааҕый мантан тугулаҕыный? Былырыҥҥы дьэдьэнэ бөттө бу туохтаан тыллан эмиэ үүнэн эрэ курдуктар. Буола бытыктара ордук кыстыыллар, иилэриттэн араарбатах буоллахха күөхтээх, эмиэ манна тахсыаҕа. Онтон хомойуох иһин кини сүрдээх бытааннык сайдар. Бу хака иһэргэ маннык кыстаабыт буолла уонна кини бу эрээт барыта көҕөрүөр диэри эмиэ таххан эрэр. Уонна сыыс от сүрдээҕин үүнэр, тоҕо этэргин күһүннэри уутун үчүгэйдик кутабыт. Олордуу түмүктэннэҕинэ, мантан сайын дьэдьэн плантациятын санатар тиэргэнэ хайа да хараҕа халтардыа. Оттон Наташа Семенова саас эрдэттэн сылытыылаах теплицатыгар арассаада олордон бүөбэйдиир. Түөрт оҕолоох эдэр ийэ күннээҕи дьарыга күөх үүнээйилэрэ. Манна биэс оҕурсу, аҕыс помидор, түөрт кабачок, үс перец суортара, баклажан үүнэ-ситэ тураллар. Тохсунньу ыйга переһин, помидорун улитка ньыманан олордубут. Бу холобура улитка диэн аатырар. Манна көрдөхпүнэ отучча перец киирбит быһыылаах. Бу олус табыгастааҕа буолуо дии. Табыгастаах, аха. Дьиэлээх киһиэхэ. Аха. Дьэ манна холобура хайдах маннык оҥоруохтаахтарый? Маны бу обычный бу подложка под ламината диэн үчүгэй бу материал. Чэпчэки бу сыаната. Бу үһүс сылым буолла маннык туттубутум. Наһаа үчүгэй миэстэни олох ылбат. Силиһэ гына дьаммат. Силиһэ дьаммат уонна бу сылааһы биэрэр, олох үчүгэй баҕайы влагатын иин тута сылдьар, холобура. Наһаа үчүгэйдик үүнэр манныкка. Уонна холобура. Уонна маны ылаҥҥын биирдии-биирдии олордор. Аха, маны сүөрэбин, олох обильно уу кутабын уонна дьэ биирдии-биирдии ыстакааннарга ти олордотолуубун. Наташа Модуттааҕы агроскуолаҕа үөрэммит буолан мунньуллубут уопута да үгүс, кэлин агроном идэтин баһылаабыт. Эдэр оҕуруотчут сымнаҕас илиитинэн бүөбэйдэммит арассаадатын ылааччы да үгүс. Хаппыстаны мен вообще бастаан олох улаханнык хэҥээрбэт этим. Били бастаан үүннэрэ сылдьыбытым хайдара туох соҕустар этэ. Ол иһин кэнники мантан ылан бараммын олох стопроцентно үчүгэй үүнээйитин ылабын. Ранней бу Славаны холобурала турабын. Уонна үчүгэй үүнүүтэ олох. Ол иһин сыл аайы ахсаанын элбэтэн иһэбин. Бу курдук оҕуруот хаһаайыстыбатын киэҥник тэнитэн, күннээҕи дьарык оҥостон, бэйэ олордуу хаачыстыбалаах, битэмииннээх үүнүүтүн ылаллар. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Күһүөрү өлгөм үүнүүнү биһиги баҕарабыт бу холобура үүнээйини үүннэрээччилэргэ хас биирдии ыал оҕурсу, помидор, моркуоп араас бары көрүҥүн оҕуруот аһын олордоллор. Итиэннэ тиэргэн биэригэ манна эмиэ туһалаах үбэлэри биһиги биэрдэлээхтэрбит бэлэмнииллэр аһаҕас эпииргэ уонна эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдууллар. 11 чааска бүгүн саха телевидениетыгар эмиэ көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Сөп оттон сотору кэминэн күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ сүүрбэ биирис Манчаары оонньуулара буолаллар. Маныаха биһиги Манчаары оонньууларын сүрүн судьуйатын ыҥырдыбыт. Семен Иннокентьевич Говоров бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн олорор. Үтүө сарда. Үтүө сарданан. Үтүө сардан. Дьэ быйыл хас кыттааччы баары, хас хамаанда бэлэмнэнэ сылдьарый? Ата бу от ыйын алтыс 11 күндэригэр ол сүүрбэ биирис оонньууга барыта төрдөн команда кыттаары сылдьар. Оттон сабаҕалааһын быһыытынан 1805 киһи кыттыахтаах. Онтон бу командаларбыт төрт группанан арахсаннар урук былаана сельскохозяйственная, промышленная, северная диэн арахсар былаана быйылгыттан улуустар били нэһилиэнньэтинэн ааҕылланнар Түөрт бөлөх караарналыннар. Ол курдук урук сельскохозяйственный улуустар Сибирүү, урук Хаҥалаас, Мэҥэ Хаҥалаас, Индия курдук улуустарбыт бастакы группаҕа таххан биэрдилэр. Холур ыытыллар Хирегорный холур үһүс группаҕа били 10 тыһыынча, 15 тыһыынча иһигэр диэн маннык. Оннук уларытыыларынан киирэннэр группаларынан, түөрт группанан арахсан бараллар. Командаҕа хасты киһи баарый? Хамаандаҕа бу билиҥҥи ситуациянан, бу ковиднай ситуациянан быйыл эмиэ уларытыы киирдэ. Урук отборочнай күрэхтэһиилэр ыытал былахпытына быйыл былаана арый маннык хааччахтааһын барда. Ол аата бастакы иккис группаларга алта оннук да киһи көҥүллэнэр. Ол быһыгар, ол иһигэр тренердэрэ, представителлэрэ эмиэ киирэллэр. Үһүс группа төрдүн киһи, төрдүс группа тут киһи. Аны кыайыылаахтары дьэ хайдах быһааралларый, хайдах көрүҥнэринэн хайдах буоларый? Оттон күрэхтэһиирбит барыта 11 көрүҥүнэн барар. Онно урук көрүҥүнэн били кыайыылаахтары таһаарар буоллахпытына холбур хас көрүҥ аайы легкая атлетика, холбур атах оонньуутугар хапсаайга быйыл былаҕына хааччахтааһын быһыытынан оннук таһаарыллыбат. Уопсай түмүгүнэн таххамман били сүрүн общекоманднай эрэ көрүҥнэрэ таххаллар. Ол те онон группаларынан түөрт бөлөҕүнэн кыайыылаахтары быһаарыахтаахпыт. Ти командалары аччаатылар диэтин дии. Оччоҕо хас медаль бар бу медаль эмиэ аччаатаҕа дии. Ох, медаль оттон аччаабат. Барыта 200 7 комплект оонньонорун курдук хим бир оонньонор. Тон ол киһи ахсаабытынан көрүҥэ аҕайаабытын буотах. Хас судья үлэлиэҕэй бу оонньууларга? Бу оонньууларгыттан 11 көрүҥҥэ барыта холбоон 205 тахха судья. Бу республикабыт бу билиҥҥи көрүҥнэргэ бу көрүҥнэргэ хаамай чулуу судьяларын отбор быһыытынан бараннар оннуттан үчүгэйдэртэн үчүгэйдэр талыллан үлэлиэхтэрэ. Аны туран бу спортсменнары талыы диэн эһиги маны эрдэттэн көрөҕүт дуу, эбэтэр ити улуустарга бэйэлэригэр сүктэриллэр дуу, хайдах быһыылаахтык талыллалларый? Онто сөппүтүн курдук урук отборочнай диэн ыытар этибит. Онно күстээхтэртэн күстээхтэртэн холобур биир иһаҥа 16 киһини холобур сүүмэрдээн аҕалар этибит холобур хас да этабынан күрэхтэһии ыытаммыт. Быйыл былаана ити барыта итак командалар хааччахтаан бараммыт өссө отбордаан истэхпитинэ олох. Аппаайах киһи кэлэн хайыы абырыһын isi барта улустарга сүктэрилэр. Бэйэлэрин командаларын бэйэлэрэ тэринэн кэлэллэр. Аны туран спортсменнартан туох ирдэнэрий дьэ быйылгыга ити дьаҥ кэмигэр? Дьаҥ кэмигэр бу билигин тыста бары 100% привитый буолуохтаахтар. Бары вакциналаах буолуохтаахтар. Ол сүрүнэн ирдэниллэр. Ол оннук спортсменнаргар уотах культурнай чааһыгар тугар барытыгар барыта 100% инник вакциналаммыт дьоннор кыттыахтаахтар. Ирдэбил турда. Кыттааччылар барыта диye. Кыттааччылар барыта. Тохпа культурнай, спортивнай тохтор программатыгар кыттар дьоннор бары. Манна манна холбоон эмиэ суруналыыстар эмиэ диэн бар дии. Оттон оонньууга кыттар дьоннор бары 100% оннугар дьоннор. Семен Иннокентьевич уонна түмүккэ туга этиэҥ этэй республика олохтоохторугар? Спортсменнарга, көрөөччүлэргэ. Оттон көрөөччүлэргэ бу хааччахтааһын билин кэмнэригэр спортивнай оонньуулар күрэхтэһиилэр да буолбаттарынан барыгытын хин биир доруобуйатын көрүнэн хин биир таһырдьа билигин ынырык үчүгэй күннэр буоллар бөх баай сүүрээччилэр хаамааччылар олор кэккэлэригэр киирэн өссө дальше биат доруобуйатын тупсара турар кытар баҕарам. Доруобуйаҕытын бөҕөргөтө сылдьыҥ, күндү көрөөччүлэрбит, оттон билигин биһиги кылгас рекламаҕа барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Үтүө сардан ситигил күндү көрөөччүлэрбит, ыам ыйын 31 күнэ бүгүн табахтан аккаастаныы күнэ. Онон чөл олоҕу тутуһуҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитин, биир дойдулаахтарбытын ыҥырабыт. Оннук сөп. Оттон биһиэхэ манна илдьиттэрбит кэлэллэр. Саҥа күнүнэн кыратык ардаабыт, буочука улахан аҥаара буолбут бу түүн диэн ыыталлар. Ото Дьокуускай куоракка бэҕэһээ эмиэ наһаа үчүгдүк дохсун ардах түстэ. Ол кэнниттэн кустук таххыбыта дии бэҕэһээ киэһэ. Наһаа үчүгдүк ардаан ылла. Онон бүгүн сарсыардаттан хадара чэбдиик баайы салгыҥҥа уһугуннубут. Куорат быыла уох буолла диэн Суох буолла, сүрдээх сибиэһэй салгын, от-мас үөрбүккэ көппүккэ ылы буолла, то от-мас эрэ буолбакка дьон эмиэ олус диэн үөрбүттэр этэ. Тоҕойдохуна сториска барыта ардах түһэ турара, барыта кустук, Манна хоруйбуттар. Биһи бээһэ табылынныбыт диэбиттэр. Хортуоскабытын олордооппутун кытары ардах түстэ диэбиттэр. Чахчы оннук ээ. Манна били темабытыгар эмиэ хоруйаллар эбит дорооболоруҥ харчыбын мин бэйэм туппаппын кэргэним тутар диэбиттэр. Нам хомустааҕыттан эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр эбит. Сайыҥҥы чаҕылхай күннэринэн бүгүн таптыыр сиэним Александр төрөөбүт күнэ төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин эбээ Роза ыытар. Чэ ити кирдик илдьиттэргитин эһиги эмиэ ыыта туруҥ. Республика сүрүн сонуннарын салгыы биһиги бары бииргэ көрүөххэ. Дорооболоруҥ, эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Үөрэнээччилэргэ 10 тыһыынчаны биэриигэ от ыйын ортотуттан сайабылыанньаны хомуйбутунан барыахтара. Ол кэннэ төлөбүр атырдьах ыйыгар түҥэтиэхтэрэ, дойду үрдүнэн биир бириэмэлээх харчынан төлөбүр 17 мөлүйүөн үөрэнээччигэ ананыаҕа. Бу туһунан сокуоҥҥа президент Владимир Путин илии баттаата. Онтон Ил Дархан Айсен Николаев Нерюнгригэ Элгинскэйдээҕи чоҕу хостуур уонна батарар комплекс тэтимнээхтик сайдан иһэрин бэлиэтээтэ. Кини тэрилтэ салалтатын уонна дириэктэрдэрин сэбиэтин кытта салҕыы инвестиция бырайыагын олоххо киллэриигэ мунньахтаата. Онно олоҕуран тэрилтэ сайдарыгар кадрынан хааччыйыы тупсуоҕа, күн бүгүн 10 тыһыынча киһи чоҕу хостуур тэрилтэҕэ тиийбэт, онон 20 тыһыынчаҕа диэри үлэһит элбиирин сөптөөҕүнэн Ил Дархан тоһоҕолоото. Ол иһин кадрдары бэлэмниир үөрэх программатын оҥоһуллара былааннанар. Идэлээх үлэһиттэри Элгинскэйдээҕи чоҕу хостуур тэрилтэ базатыгар уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Нерюнгритааҕы техническэй институтугар үөрэтэн-такайан таһаарыахтара. Онтон куорат баһылыга Евгений Григорьев Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар тэрилтэлэргэ тиийэн үлэ хаамыытын кытта билистэ. Ол эбэтэр үүтү оҥорор собуот, Челюскин аатынан уулуссаҕа төгүрүк сыл устата үлэлиир типилииссэ, итиэннэ Мархаҕа биоһон киһи туруорар свинокомплекс үлэтин билистэ. Ону таһынан 13 ынах сүөһүлээх Наталья Захарова кэтэх хаһаайыстыбатыгар сырытта. Ол сылдьан үлэһиттэри кытта кэпсэтэн, кыһалҕаларын сайдарга өссө туох тиийбэтин иһиттэ. Евгений Григорьев Дьокуускай куорат дьаһалтата салҕыы даҕаны олохтоох бородууксуйаны оҥорон таһаарааччылары өйүүрүн биллэрдэ. Творог оҥоробут, сүөгэй оҥоробут, быыппах оҥоробут, кымыс ыһыахха атылыыбыт. Уонна суорат оҥоробут. Уонна биирдэ даҕаны кэлбиппит тухары биир да продукция төннө илик. Барыта атыыга барар иннигинэн биһи наһаа довольнайбыт. Гаража куораттар эмиэ покупателлэр наһаа довольнайдар натуральный сэппэрээтэртэн түспүт сүөгэйи атылыыбыт буолла. Ыанар ынахпыт алта. Алта ынахха субсидия ыллыбыт. Иннигинэн үөрдүбүт. Инник дальше политика барара буоллар. Биһи билигин даҕаны эдэрбит, эрчимнээхпит, үлэлиэхпит диэн эрэннэрэбит. Россия Федерациятын үлэтин бэтэрээнэ, тыылга кыайыны уһансыбыт РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара үрдүк аат хаһаайката Өймөкөөн улууһун бочуоттаах олохтооҕо Елена Петровна Попова 90 сааһын туолла. Кини 1953 сыллаахха Чурапчытааҕы педагогическай училищены бүтэриэҕиттэн оҕону үөрэтиигэ иитиигэ олоҕун 56 сылын анаабыта. Эҥкилэ суох элбэҕи үлэлээбитэ. Ол сылдьан улууска аан бастакытынан алын сүһүөх кылаастарга логика уонна шахмат предметтэрин киллэрбитэ. Ону сэргэ оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарыы уонна сахалыы ребустар диэн икки хомуурунньугу оҥорбута. Дьокуускайга уһуҥҥа сүүрүүгэ күрэхтэһии буолан ааста. Ол эрээри билиҥҥи эпидемиологическай балаһыанньанан кыттааччылар бары түмсэн биир сиртэн биэтэккэ түһүммэтилэр, бэйэлэрэ сөбүлүүр сирдэринэн сүүрдүлэр. Оҕолор биир километргэ улахан дьон 5, 10, 21, ону таһынан биир километргэ кэтэҕинэн күрэхтэстилэр. Ол иһигэр сорохтор Бүлүүлүүр суол кытыытынан Чочур Мыраан үрдүнэн сүүрдүлэр, ону төһө түргэнник сүүрбүттэрин телефоннарыгар анал сыһыарыыга эбэтэр чаһыыларыгар бэйэлэрэ бэлиэтээтилэр уонна Кыайыы болуоссатыгар судьуйаларга көрдөрдүлэр. Бүтүн Россия 85 куоратын үрдүнэн тэҥинэн ыытыллыбыт уһуҥҥа сүүрүүгэ 400 киһи күүһүн кыаҕын көрдөрөн холонон көрдө, ол иһигэр алталарыттан үөһэ саастаах оҕолор көхтөөхтүк эмиэ кытыннылар. Аты бу забегка бастакыбын. А так Якутский полумарафоҥҥа хүлээччибин. 5 сыл хүрбүтүм. То бүгүн туохха баран хүрдүм? Вилюйский тракка. Сыр үрдүгэр хүрбэ 5 километрга тахан баран. То лесникпын улучшайдаатым где-то хүрбэччэ күндө буолах. Час 37 бион хетте болла. Аты мин табашым буола кытта кие бол хүрдүбүт. А так анна Вилюйский тракка аныгар бак кии хүрээджер. Манан таһаарыын түмүктүүбүн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биирдэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун. Себотто билигин биһиги бүгүҥҥү киэһэ 6 чаас 15 мүнүүтэҕэ сэһэн сирэ биэриигэ тугу көрөбүтүй? Хас эмэ мөлүйүөнүнэн сылыннара өттүгэр үөскээбит дыыгынас, күүгүнэс, сырдырҕас үөммүт-көйүүрбүт сайын сатыылаан үүнээйиттэн үрүмэтин, сибэккититтэн сүөгэйин хомуйар көрүлэс кэмнэрэ. Бүгүн киэһэ 6 чаас 15 мүнүүтэҕэ Сэһэн сирэ биэриигэ наука үлэһиттэрэ өр кэмнээх чинчийиилэрин, үөрэтиилэрин көтүтүмэ. Ол вредитель эбэтэр үүнээйи бу үөнэ диэн улаханнык ааттаммат. Вредитель как вредитель дениллибэт. Ол аата фитофаг эбэтэр ол сэбирдэҕи сиир үөнэрэ дениллэр. Онтон те улахан титрес кумартан куттаналлар. Дите кихини ха вопсайна. Это комар долгоножка диэн эти. Улахан атахта. Эти туохта куһаҕана суох. Итинник көтө сылдьар улахантан эрэ куттанар төрүт атын комар долгоножка диэн. Ити химир кумар курдук хаанынан хайырда. Оо, ити вообще интен киһи хаанын оборооччуты кровососущий комары диэн хааны орор кумардар баалар дии. Түбүнэн уже таққан эрэлэр билин даача бааллар. Тахсыбыттар. Даҕаны кумаар хайыы баар буолбут, билигин тыаҕа тахсан, холобура өрөбүллэргэ мин тыаҕа тахсаат дьыыппар, киһини олох иһин бүтэрэллэр эбит. Элбээбиттэр да. Элбээбиттэр. Өссө элбиэхтэрэ турдаҕа. Бу ардах энтин өссө элбээтэхтэрэ. Баар буолуо. Оннук эбилигин үөн-көйүүр эмиэ айылҕа эрэ уһуктуо да үөннэрбит көйүүрдэрбит эмиэ уһуктан эрэллэр. Биллэн турар. Онтон биһиги бу Утран ВК Саха диэн инстаграммытыгар эһиги балтыларгытын, оҕолоргутун ылыыларын олус сөбүлүүр буоллахтарына ырыата суох устан ыытаҕыт, телефоҥҥутун хытыары тутаарын уонна биир мүнүүтэҕэ диэри устаҥҥыт биһиэхэ ыытын эбэтэр бэйэҕитигэр таһааран баран биһигини бэлиэтээн. Оннук онно хайаан да музыкалаах кэм буотах дии. төптөрүтүн музыката хоохыллыахтаах, оҕо күлүүлээх да буолуон сөп, ону биһиги таһаарыахпыт, бастыҥнары эфирбытыгар көрдөрүөхпүт уонна бирииһинэн наҕараадалыахпыт. Музыка да оҕуһуола суох оҕону ыллатаҕыт, боростуойдук этэр буолаххытына уонна биһиэхэ устан ыытаҕыт. Сиһилии уутуран ВК Саха эһиги киирэҥҥит көрүҥ, биһиги инстаграммытыгар уонна сурутаргытын умнуман лайк туруораргытын эмиэ. Ото быйыл Горнай улууһугар эттибит Манчаары 21 оонньуулара буолаары тураллар диэн. Онто Горнай улууһа быйылгы Манчаары оонньууларыгар күүстээхтик бэлэмнэнэр. Саҥа спортивнай объектары тэҥэ спорт араас көрүҥүн баһылыыллар. Саха этнофитнес диэн саҥа олохтоохтор сөбүлээн бу көрүҥүнэн дьарыктанан эрэллэр. Салгыы кэлэр сюжеттан ону билиэххэ. Кэнники сылларга нэһилиэнньэҕэ чөл олоҕу тутуһуу чэрчитинэн саха үҥкүүтүн доҕуһуолунан хамсаныы тыа сирин дьахталларыгар улахан болҕомтону тарта. Горнай улууһун Атамай нэһилиэгин олохтооҕо Сардаана Иванова оҕо эрдэҕиттэн үҥкүү дьарыктаах буолан саха этно-фитнес көрүҥүн сэҥээрэн Сардаана куруһуогу тэрийбитэ номнуо сылтан орто. Ирина Владимировна диэн куоракка баар культуролог кини бу проегы суруйан хайаан кин автор кини онтон дьонтон истэммин хайааммын Ким Шамаева Прасковья Егоровнаны кытта билсэммин бэрдистэххэ кини ме ана кружоктаах аны билсэммин кини киниттэн хүб аламмын дьигинэн ара баран үөрэниэхтээтим аны үөрэммэтэҕим аны бэйэбэр флешка ыытан музыкатын ырыатын ыытан онтон Прасковья Егоровна кэлэн миэхэ кэлэн манан хачы мастер-класс ыппыта. Олох чаастаах тохтобулуһуган күлээбиппит. Онтон маннык дьабын оттон сылыһа дьигинэн үлэлээбиппит, онтон пандемия буолан тохтоон хаалбыппыт. Ону бу дьэ дьарыктанар эбит. Сахалыы музыка доҕуһуоллаах, үҥкүү хамсаныыларын умсулҕаннаах дьарыгар сылдьаннар, кэрэ аҥардар туруктара тупсубутун бэлиэтииллэр. Туһалаах аха ити холобур чүөчлэрим өппүттэрэ инники илиилэрин өрө көтөхпөттөр этэ. Онно элбэх баты дьарыктананнар илиилэрин өрө көтөҕөр буоллулар. Ити бирэме хондуруска туһалаах диһандыбын опсайына. Уонна били сөпкө тыынаннар кинилэр бэйэлэрин контроллааннар били атахтара сүһүөхтэрэ дьыбап буолла. Ото бу дьарык үчүгэй диэн кырдьык хамсаныы буоллаҕа дии. Киһи туох баар сүһүөҕэ хамсаан. Оттон бу куруһуокка сылдьыахпытыттан ыла оттон күннээҕи олохпутугар олус чэпчээтэ диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, оттон наһаа өр олорон хааллыбыт. Аны бу нэдиэлэҕэ иккитэ буолар. Саха этнофитнес куруһуокпут үчүгэйэ диэн били бэйэни күүһүлээһин суох. Ровно биһи сааспытыгар, ыйааһыммытыгар сөптөөхтүк хамсанан, дьарыктанан Маннык дьарыктаныахпыттан үлэбэр олох үөрэ-көтө кэлэбин. Хассардаттан киэһэҥҥэ диэри уже хадыр энергиялээх, бодра, олус чэпчэкитик сылдьабын. Эти-сиини эрчийэн, дууһаларын уһугуннаран, төрүт эйгэни кытары ситими аһан, киһи ис туругун тупсарарга анаммыт саха үҥкүүтүн хамсаныыларын саҥа сүүрээнигэр Сүрбэччэ нэһилиэк далбар хотуттара нэдиэлэҕэ иккитэ дьарыктаналлар. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Михаил Мордовской, Михута. Өссө төгүл үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитин халгыытабыт. Быһа эфирга WhatsApp илдьитэр кэлэллэр дии. Олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Үтүө күнүнэн дииллэр. Оҕолорбутун Катя Феофан Стручковтары үһүс оҕоломмуттарынан, кыстаммыттарынан үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Кырачаан киһиэхэ тэҥҥэ доруобай улаатан, убай-эдьиий, ийэ-аҕа тапталы гуруйдаран, Дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт. Дьааҥы дулҕалааҕыттан эбээлэрэ, эһээлэрэ, аймахтара Слепцовтар, Стручковтар илдьиттэрин ыыталлар. Күнү көрөсөрбүт саҥа нэдиэлэни, саҥа күнү саҥа киэргэлтэн саҕалыаххайыҥ. Биһиги биир идэлээхпит Марианна Ефремова дьиэҕэ баар малтан аҕыйах мүнүүтэ иһигэр бу һырыыга тугу оҥорор эбитий? Салгыы кэлэр сюжеттан көрүөххэ. Аламай күн сыламынан Сахам сирэ. Ааспыт сырыыга биһиги бу курдук перышко оҥорбуппут. Онтон бүгүн мин эһиэхэ истиэнэҕэ иилиллэр сардаҥынан сандаарбыт күн оҥорон көрдөрүөҕүм. Дьэрэ биһиэхэ наада маннык синньигэс шпажка. Бу курдук модьу шпажка бассыбат. Кини бу курдук синньигэстэн ордук кырасыабай таххар. Хаппах, миэнэ холобур бу эргэ хас эмэ сыллар тухары турбут шкатулка хаппаҕа. Бу кинини толороорубун эрдэттэн хортуоҥканнан төкүнүктэри бэлэмнээтим. Пистолет клей, кыптый уонна плоскогубца бу шпажкаларбытын быһыахпыт. Чэрэ күндү көрөөччүлэр, бастаан утаа биһиги шпажкаларбытын кыччаталыыбыт. Барытын буотах. Чиэппэрин диэххэ дуу. Маннык шпажкаҕа сороҕор куһаҕан шпажкалар баар буолаллар. Дьүөрэтэ ол биһиэхэ бассыбат. Оннугу эрдэттэн сыымайдыыгыт. Холобур бу. Бу манна киин, бу маны туора ууран кээһэбит. Эбэһээт барыларын биир размердаах гынабыт диэн буолбата. Биһиэхэ бачча кылгас таххан кэллэ. Чэрэ шпажкаларбытын бэлэмнээтибит. Ол кэнниттэн бу хаппахпытын хортуоҥкаларбытынан толорон биэрэбит. Онтон иккис хортуоҥкабыт. Кимиэхэ эрэ номнуо бэйэтэ толору үчүгэй баайа хаппах баар буолуо. Оччоҕуна бу маннык иин гына сатаабаккыт. Үлэбитин саҕалыахпыт иннинэ бу курдук ручканан уруһуйдуубут. Бу иһинэн-таһынан тахсыбат курдук. Чэрэ, саҕалаатыбыт. Бүттэ. Аҕыйах мүнүүтэ иһигэр киһи бу курдук кэрэнэн таах оҥоруон сөп эбит дии. Уонна саамай сүрүнэ киһи хантан даҕаны туох эрэ элэ наһаа улаханы атыылаһа иҥин барбат. Барыта дьиэҕэ баар маллартан. Ким эрэ кэннин бүөлүөн сөп, оттон мин син биир истиэнэҕэ сыстан турар диэммин бүөлүү сатаабатым. Бу курдук саҥа күн биэриини кытта өрүү саҥаны айыҥ-тутуҥ, маннык күн сардаҥатын курдук өрүү сыдьаайа сылдьыҥ, кэрэҕэ сырдыкка талаһыҥ. Көрсүөххэ диэри. Саҥа күҥҥэ киһи саҥаттан саҥа билиини, саҥаттан саҥа бу малы, киэргэли билэр, көрөр. Биһиги онно көмөлөһөбүт эһиэхэ. Онно сүрдээх сүүрдүк ити биһиги биир дэлээхпит курдук эһиги эмиэ дьиэҕитигэр оҥоруоххутун сөп. Дьон хатабыллаах ти хуохтан даҕаны баары оҥорор дьон бааллар дии наһаа үчүгэй холобур. Дьиэҕэ эһиги өр баа туттуллубакка сытар эһэкэйгитин быраҕан кээһиэххитин сөп. Онтон сорох дьон итинэн туох эрэ туһалааҕы, наадалааҕы оҥорон таһаарыахтарын сөп буолар. Онон ити эһиги биһиги биэрилэрбитигэр биэрилэрбититтэн туһалааҕы көрөҥҥүт үтүктүөххүтүн сөп. Киһи киһиттэн үтүктэн, киһи көрөн үөрэнэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онтон билигин бу сайын буолла даҕаны киин куораппытыгар билэһипиэттэр, билэһипиэт тэбээччилэр олус диэн элбииллэр дии. Эн төһө сөбүлүүгүнүй? Мин билэһипиэттербин наһаа сөбүлүүбүн. Хадара көҥүллүк тыал курдук көтөр курдук сананабын. Хадара наһаа үчүгэй. Оҕо ааспын даҕаны санатар. Онно билигин билэһипиэт арааһа баар буолбут дии. Арааһа барыта баар. Онно билэһипиэт хайа баҕар өттүнэн маннык сүрдээх үчүгэйдик холобура. Налог төлөөбөккүн, бензин наада суох, парковка көрдөөбөккүн, ыллын байдын диэбит курдук. Маныаха билэһипиэти хайдах талабытый, билэһипиэт атыластахпытына биһиэхэ туох наада буоларый? Бу туһунан эксперт сүбэтин истиҥ. Үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэр, билигин эйиэхэ билсибэт тылар туһунан тэктик сүбэлэри кэпсиэм. Бастатан туран, киһи уһунуттан көрөллөр, билсибэт рамалара 14-тэн 22 дюймҥа дылы буолар. Рамалара билигин сүүстэн 110 килэ дылы уйаллар. Рамалара икки араастаах буолар, стальной уонна алюминиевай. Алюминиевай рама ыйааһына быдан чэпчэки буолар, онно дьайыннарбат. Стальной рама быдан ыйааһыннаах буолар, онно сыаната чэпчэки буолар. Элштерн Energy 2.0 диэн аата алюминиевай рамалаах. Кини ыйааһына чэпчэки буолар, обычнай раматааҕар чэпчэки буолар. Ход вилкалара буоллаан 80 мм ходтаах блокировкалаах кини араарыахха холбооххо били прямой суолга айанныыр буолаххытына блокировкатын арааран кэбээт оччоҕуна скоростькытын сүтэрбэккит чытыаххытын улаатыннарыаххытын сөп билсибэт ылбыккытын кэннэ кинини харыстыыр гына күлүүс ылыаххытын сөп икки күлүүһү ылыаххытын сөп синньигэс күлүүс например сиденьетын уорбаттарын гына раматыгар кэтэрдэн кэбиһиэххитин сөп уонна илин көлөһөтүн харыстыыр гына улахан сон көлөһө туох күлүүс раматын раматыгар уонна көлөһөтүн эргитин ылаат уонна хатан кэбиһээт туоххамит билсибэккитин атыласпыккытын кэннэ переключателин харыстыыр гына охсуулуттан харыстыыр гына сразу защита переключателя олоргут ордук буолар саната иккэмээх сүрбэ тоҕус соколай тулууттан харыстыыр бу переключателин бу хаамай главный хаамай хрупкай местета эбии бу велосипедка аксессуар атылыһаххытын сөп киниэхэ барар крыло бадарантан харыстыыр бадарантан киртэн переднее заднее. флягодержатель у иһэргитер любой бутылканы турар хоть специальную бутылку или обычную бутылку. Өссө сумка барар. Тут манна телефон, ключ угарга. Сайын, например, самый удобный. И звонок. Звонок планы пытытытан харыстыр. Кылын-кылын ити курдук эһиги эмиэ билэһипиэт атылаһары сылдьар буоллахына бу сүбэлэринэн туһаныҥ диэн эһиэхэ биһиги этэбит уонна билигин холобура хайыы эйиэхэ билэһипиэттээх буоллахына суолга олус диэн сэрэхтээх буол наушникын бартын уһул уонна аа-дьуо айанна диэн биһиги сүбэлиэтибит. Оннук Манна буоллаҕына олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр эбит сэ. Өлүөхүмэ улууһун Даппара нэһилиэнньэтиттэн Андрей Лаврентьевич Бахсыров аатын сүгэр оскуола быйыл 2021 сыл выпустарын биир кэлим экзаменнарынан эҕэрдэлиибит. Экзаменнары тэҥҥэ туттаран талбыт идэлэрин таба тайаналларыгар баҕарабыт. Чердоновтар дьиэ кэргэттэр ыыталлар уонна бу хаартыскалара баар. Выпуск 2021. Бу быйыл оскуоланы бүтэрээччилэр. Олус үчүгэй дии. Чахчыдааны олох киэҥ аартыгар үктэнэр биһиги биир дойдулаахтарбытыгар ситиһиини баҕарабыт. Талбыт үөрэххитигэр кытаатан киириҥ уонна биир кэлим экзаменнэргитин үрдүк баалга ситиһиилээхтик санаа хоту туттарын. Күндү дьүөгэбитин Асяны бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ баҕараллар сатабыллаах дьаһалгын, мындыр толкуйгун, олоххо дьулуургун куруук холобур оҥостобут. Чэгиэн доруобуйаны үгүс үөрүүнү, дьолу, соргуну, этэҥҥэ буолууну диэн дьүөгэлэрин Айта, Наташа, Люда, Валя эҕэрдэлииллэр. Дьааҥы улууһун Боруулаах орто оскуолатын быйыл бүтэрээччилэр бу тураллар. Кинилэри ото киэҥ олохторугар киэҥ аартык кэтэһэр, иннилэригэр оттон үөрэххэ киирии, хаҥа доҕоттор кэтэһэллэр, ону бу үөрэн көтөн тураллар, бу Боруулаахтан ыыппыттар. Олус үчүгэй. Тээтигирди күндү биһи көрөөччүлэрбит Гея Дьулус дорооболоруҥ кустукка куустаран сахабыт сирэ салгына тупсаран ырааһыран чэбдигирэн биһиги үөрдүбүт. Хаҥа күнүнэн Кэскилээнэ Дьокуускайтан ыыппыт махтал буолуохтун диэн ыытар. Аха манна буоллаҕына өссө дьэ Ханна эрэ бүгүн оруобуна төрөөбүт күннээх диэн баарыта. Бырааттарбын Романы уонна Айсены бүгүҥҥү төрөөбүт күннэрин эҕэрдэлиибит. Эдьиийгит Чурапчыттан муосчут кыыһа Айылгы ыытар. Чэ, итигирдик. Онтон биһиги компаниябыт сыл ахсын саҥа сериаллары устар. Билигин холобура кинилэр эмиэ сериал уста сылдьаллар. Маныаха бу Дьол тааһа диэн сериалга уһулла сылдьар. Гулун үҥкүүһүтэ, ситиһиилээх кыыс туһунан биһиги биирдилээхпит Карина Семенова эһиэхэ бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Ева Кузьменко кини Гулун тыйаатырын үлэһитэ, киинэ артыыһа, ырыа айааччы, үгүс ыччакка холобур буолар кэрэ куо кыыс. Ева билигин күн солото суох кинини көрдөх аайы тугу эрэ дьарыгыра үлэлии-хамныы сылдьар бүгүн кини биһиги ыалдьыппыт. Москваҕа МИСИС диэн Московский институт стали и сплавов тут саас өссө туттарсан 11 класска үөрэнэ киирэн хаалбытым. Онно тэҥҥэ 5 сылы быһа технар үөрэҕин бүтэрбитим. Технар диэнэн бастакы үөрэҕим. Дьылҕа диэн баар быһылаах диэн этэр Робуна 2014 сыллаахха Гулун театр быһыытынан тэриллээри труппа хомуйа сылдьар кэмигэр үлэҕэ киирэн хаалбыта. Ева төрүөҕүттэн култуура биһигэр бигэммит кыыс буолар. Аан бастаан сыанаҕа үс саастааҕар үҥкүүлүү тахсыбыта. Онтон булаана ханнык эрэ периодка кэлэн эмискэ үҥкүүлээн тохтоон хаалбытым. Интересно баайдык Мин ылбатах эбит, үҥкүүлээбэт эбиппин, атынан дьарыктанар эбиппин диэн буолбута. Уонна дьэ хайдарамыннык уол оҕо курдук буолан хаалбытым биир кэмҥэ. Футболлуу ойор этим, волейболлуу ойор этим, просто оннук атын бэйэлээх эйгэ аралдьыһа дьыттааҕым. Ол кэнтэн эмиэ дьэ алтыс сэттис класс саҕана өйдөнөн кэлэммин э ох мин все-таки үҥкүүлүүрбүн таптыыр эбиппин үҥкүүлүөхпүн баҕарар эбиппин диэн уже бу сэттис класстан голун основной составыгар киирбитим. Кини төһө даҕаны ыраах Москубаҕа да сырыттар үҥкүүтэ арыаллыы сылдьыбыта. Чукотка диэн ансамблга ыҥырыллан үҥкүүлээбитэ. Куруук үүнүөхпүн-сайдыахпын баҕарабын диэн санаанан салайтаран киинэҕэ артыыс быһыытынан холонон саҕалаабыта. Холобура 2019 сыллаахха тахсыбыт Күлүк хомус диэн киинэҕэ уһуллубута. Онтон быйыл саха телевидениетигэр тахсыахтаах Дьол тааһа диэн сериалыгар уһулла сылдьар. Положительный буолбатах, отрицательная героиня. Аны миэхэ бэйэбэр интэриэһинэй артыска интэриэһинэй маннык атын оҕус амплуаны онньуур, бэйэҕиттэн ураты, төһө бэйэҕиттэн атын киһини онньуугун оччонон интэриэһинэй. Онно кини поступоктарын иин оправдывайдыырга иҥин ити барыта интэриэһинэй бэлэх. Чата бэйэҕит көрөөрүҥ. Күһүҥҥүттэн Дьол тааһа диэн сериал тахсыаҕа. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах дииллэрэ чахчы. Ева үҥкүүһүт, артыыс, уруһуйдуур, роликтары озвучкалыыр, ону таһынан ыллыыр. Мин буланам биир тугум диэн тон уһуруйабын. Хоһоон суруйабын, ыры онтукабын ырыа гынабын. Аха, билигин былаана бу түөрт ырыаны таһаарбытым. Ол түөрт ырыабыттан төрдүс ырыабын бэйэм ыллаабытым. Дьинэн мин наһаа вокалистпын дэммэппин эрээри урут олох кыра эрдэхпиттэн наһаа мечтайдыыр этим ыллыырбын. Иҥин онно бу ийэбэр анаабыт төрдүс ырыабын таһаарбытым, НВК-ҕа көстөөччү. Бу курдук кындыа кыталык кыргыттар куруук үүнүү-сайдыы суолун батыһан киһи киэнэ кэрэмэһэ буолалларыгар баҕарыахха Карина Семенова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Олус үчүгэй биһиги бу саҥа сезоҥҥа саҥа сериаллары долгуйа күүтэбит. Көрөөччүлэрбит суруйаллар Лена Христофорованы Таймылыыр уһуйаанын иитээччитин төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит чэгиэн, чэбдик сылдьан уһуннук дьоллоохтук олороргор ис сүрэхтэн баҕарар Лариса Павловна. Алаадьыбытын сии-сии саҥа күнү көрөбүт диэн бар манна алаадьыларын түһэрэн ыыппыттара тоҕо эрэ бу хачайдаан испэт эбит. Дьэ буолун кэллэҕинэ... Миэнэ хачайдаата. А? Бу. Эйиэхэ кэллэ да ди. Манна Үрдээ үчүгэй алгыстаах алаадьы саҥа күҥҥэ хаҥа нэдиэлэҕэ уонна бу ыам ыйыгар махтанан туран буспут алаадьы быһалаах дии. Бүгүн биһиги наһаа үчүгэй настроениелаах турдубут. Чахчы даҕаны халлаан күн-дьыл киһиэхэ наһаа ону биэрэр эбит диэбиттэр. Чахчы оннук эн ини халлаан туругуттан төһө тутулуктанаҕыный холобур былыттаах буоллаҕына кыратык хадара маннык ытыах олоруох ханаан кэлэр онто маннык күннээх баайчы бааһыстарда киһи хадара лых курдук көтөһөрдөр курдук буолар. Онто биллэн турар иһин биир киһиэхэ дьайар, ол эрэн киһи онтон наһаа тутулуктаныы хуохтаах холбура халлаантан да халлаантан холбура Эше бүгүн былыттааҕа бэт тугудар ардах түстүн дэбэккин боди. О аандык баа уллаа ди. Ата биһиги көрөөччүлэрбитигэр хаһан этибит бу ыллыыр холбура уһуйааҥҥа сылдьар оҕоҥ, быраатыҥ, балтыҥ, сиэниҥ ыллыырын олус сөбүлүүр буоллаҕына, эп музыката суох эт куолаһынан ыллыырын биһиэхэ видеоҕа устан дирекка ыыт, инстаграм этиаллара көрөҕүт. Көрдьүүстүк да толоруу буолуон сөп. Биһиги истиэхпит, сыаналыахпыт, бастыҥнары эфиргэ көрдөрүөхпүт уонна бу инстаграмтыгар таһаарыахпыт уонна бирииһинэн наҕараадалыахпыт. Биир мүнүүтэҕэ диэри буолуохтаах видеоҕыт, онон видеоларгытын куотун, ыытын, оҕо аатын, сааһын, ханна олорорун бэлиэтээн суруйан ыытаргытын умнумаҥ. Бүгүн бэнидиэнньик күн хаҥа барыта саҕаланар, онон онтон үөрэ-көтө биһигинниин бииргэ буолбут бука бары көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Аныгы сэпииргэ ол эбэтэр харсын. Көрсүөхпүт, этэҥҥэ буолуҥ. Эйигин хоһуйан хоһоммун суруйан Түүнү ааспытын билбэтим Тыллары хомуйан дорҕоону